Sia. Saya, saya. Oh, oh. Cano tamine tamine asa mani nya ni nya ni to. Me sen ya me sen ya ya lo tamine asa twe me ya twe me ya chen su chen su dini dini ai pian bu chen bu chen no tami ta chen ma ta chen ma su. Okay, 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 okay. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthlei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding wa a hrang len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga. Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak dingah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga. Vaurawng phu nih fiangfai pa bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak he thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lai rel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm zong hi vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an il cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Maile nangmah van kan hruai ko. Siseh, vaurawng zunthil vaurawng vanvin bantawlin tuzing tuzan zong lunglum tein in don hna. E hmasa bik ah tuzing tuzan zong vaurawng tlang au khawhnak ding caah caan ṭha sunglawi kan zaangfahtu kan Pathian min sunglawi chin ko seh. Cun tuzing tuzan i kan au dingmi kan tlang aunak cu a tluan cia caan i kan rak thanh cia bangin khan ZRA kut in inn le lo khanghpiak a tongmi caah siseh, ZRA ruangah umnak ihnak eidin tirawl nei loin a um i ral a zammi kan unau hna caah Nakzang khuami le Bongmual khuami hna caah tiin tlang kan aunak program kan rak pehzulh cuahmah lio si ko. Mipi a kan zohtu zaangfah kan in nawl ko hna. Kan program a dongh tiang nan kan zoh lawng si loin atu kan caan hmannak zong hi rak kan share piak cio ding zong in kan kan i sawm hna i cu lawng si loin kanmah le kan ti khawh tawk cio in kutsamh ding zong in khan a thar in kan van i sawm ṭhan hna. E ဦးစွာပထမကျမတို့ဒီနေ့ဒီချိန်ကျမတို့ stream မှာလာပြီးတော့မှပါဝင်ပေးတဲ့နောက်ဆောင်ရွာကအာရမီရဖတွေပေါ်မှာတော်လကောင်းပြီးတော့ဝမ်ဝဲရွာကနေပြီးတော့မှရမီရမရမီရဖတွေရဲ့ပေါ်မှာတော်လကောင်းအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းဦးစွာပထမပြောချင်ပါတယ်အဲ့တော့ကျမတို့ဒီအစီအစဉ်အဆုံးထိပါဝင်ပေးပြီးတော့မှကျမတို့ဒီအစီအစဉ်ကိုကြည့်ရှုနေတဲ့အာပြည်သူပေါင်းတို့ကနေပြီးတော့မှလည်းဒီ stream ကိုအာ share ပြီးတော့မှမျှဝေပေးဖို့ရန်အတွက်လည်းအာဒီကနေအာမေတ္တာရပ်ခံလိုပါတယ်ပြီးတော့ကိုတက်နိုင်တဲ့ဘက်ကနေတက်နိုင်တဲ့လောက်ပါဝင်လှူဒန်းဖို့ရန်အတွက်လည်းဒီကနေထပ်မံပြီးတော့မှငါဖိတ်ကြားလိုပါတယ်လို့အဲ့တော့ကျမတို့အစီအစဉ်မစတင်ခင်မှာအစဆူတောင်းပေးဖို့ရန်အတွက်ပူပန်ကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ပူပန်နောင်ဝါနေရှမ်တော့နထရကန်စံပြက်လို့ကျမတို့အစဆူတောင်းမှာဖြစ်ပါတယ် Ka ဆုတောင်းကြရအောင် Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Tuzan caan tiang Bawipa vaurawng buantual ah Bawipa har a tuarmi hna kan unau hna, Nakcang khuami si hna seh, Buangmual khuami si hna seh, Bawipa hmunkhat te ah na kan tonter caah Bawipa na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Atu lio te ah hin kannih cu hika hin kan ṭhu nain kan u kan nau hna cu ulok chong in ei le din kongah hni le puan fenh aih kongah an um lio a si. Bawipa nangmah nih na hmuh ko hna, nangmah nih na hngalh ko hna caah kan hna a ngam. Bawipa cucu minung le minung i bawmhchanhnak in atu hi tlang kan au lio a si. Bawipa a kan theitu a kan ngaitu kan mipi hna sinin zaangfahnak thinlung an neih i kutsamh khawhnak thinlung an neih khawh nakhnga Bawipa an thinlung chungah nang rian ṭuan ko tiah kan in nawl. Bawipa tuzan caan ah kan i ruah dingmi vialte kan chim kan palh sualmi um ai kun. Bawipa nang nih kan ngaithiam law Bawipa kan duhnak tu kha hung kan theihthiam piak ko tiah kan nawl. Kan caan a hram in a dongh tiang na kut thiang ah chaan in na fa Jesuh min in zaangfah kan hal kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen, amen. Lungawi. Pavan nangmah nih khan mipi sinah donnak bia siseh law nangmah kha caan sau hna na neih lo sual nangmah nih khan a mipi sinah donnak bia te kha rak kan chim piak ta law mah dih cun kan caan kan van pe lai. Elo siseh law kha kan mipi hna a zan nganak Nakzang khua le Buangmual khua hartongmi hna caah zan nganak kan aunak a si cang. Cu hlan vialte kan aunak ah kan mipi hna kut samhmi tampi nan um. Tuzan zong kan van au ṭhan. A samh cangmi zong nih ka samh cang ti hngin lo tein kan si khawh chung tein Pathian nih thlaw a kan chuahmi thluachuah vanni kan donmi chungin kan unau hna har a tuarmi hna caah na kut rak samh ve dingin tuzan ah hika hin kan hong hung ṭhan. Kan chim voi hra kan nih vaurawng cu lawnlung bawm bantuk kan si tiah ka rak ti tawn. Tuzan caan zong ah hin kutdok in lawnlung bawm bantuk in kan i dawn ṭhan. Na zaangfahnak na kut rak samh dingin kan in sawm ṭhan ko. Cucu nihin ah har a tuarmi kan unau Khrih Fabu lei in Khrih lei in kan tuak a si zongah kan unau bak a simi hna hartuarmi hna bawmhchanhnak a si. Cucu bawmchantu dingah nang le kei ram ṭha ah Bawipa nih a kan phakter i ram ṭha ah. nihin ni ah rian ṭuan kho dollar hmu kho in Bawipa nih a kan chiah lio a si. Cu ahcun Bawipa nih a kan timhpiak ning bantuk tein mi harsa caah kutsamh hi i harh hna hlah u sih. Thinlung lawm tein kutsamhnak thinlung he kan unau hna caah kutsamh hna u sih ti kha ka van in sawm ṭhan hna. Atu ah hika in hmanthlak ah kan hmuh bantukin Nakzang khuanu khuapa hna, Buangmual khuanu khuapa hna an tling. An a chuak kho mual paoh an hong chuak hna. Cucu kan mit hmuh te a si ko caah tuzan caan ah na kut rak samh ve ko ti kha kan van nolh lengmang ko. Kei hi sizung ah sekhan ah appointment ka neih caah atu tlawmpal hin ka chuak lai i Pu Mawi le Maili le kan unau hna he bia nan rak i ruah lai. Aho paoh ka tuah cang ti hngil lo tein na kut rak samh ve law hawi hlan cem te ah ka chuah lai te ah keimah nih dollar 50 he kut ka rak samh ve. 40, 30, fang 20, fang hra te he na kut rak samh ve ding in kan sawm. Maili kai lawm. Siseh pawai lawmnak tampi kan nei. Nangmah pumpak hrimhrim in tuzaan cu nangmah nih zi upauh na kan pek le kan i lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. Cuti si ahcun Pu Mawi hna he van lang kho hnga dek maw? Mipi a kan zohtu nih khan zaangfahnak te tu kan live ka rak kan share piak cio ding kan in sawm hna i nan timeline ah hna hnok sual nan ti si ahcun kan live a dih zong in khan nan kan remove piak ṭhan khawh ko timi zong kha ka van in chim chap hna. အခုလက်ရှိကျမတို့ရဲ့ stream ကိုအာကြည့်ရှုတဲ့ တဦးတယောက်စီတိုင်းကနေပြီးတော့မှမျှဝေပေးဖို့ share ပေးဖို့ရန်အတွက်ဒီကနေဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်။နောက်တစ်ခုဒီကတကယ်ကာယကံရှင်တွေအခုလက်ရှိမှာကြုံတွေ့နေရတဲ့အိမ်ချေအိမ်တွေမီးရှို့ဖျက်ဆီးခြင်းခံရတဲ့မိသားစုတွေအိမ်တွေမီးရှို့ဖျက်ဆီးခြင်းခံရတဲ့သူတွေအတန်ကိုကိုယ်တိုင်တိုက်ရိုက်နားထောင်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ရင်ခုန်စိတ်လှုပ်ရှားမိပါတယ်။ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီနေရာမှာကိုကိုယ်တိုင်ဒါမကြုံတွေ့ခဲ့ဘူးကိုကိုယ်တိုင်ကြုံတွေ့တဲ့အရာကိုမျှဝေပေးမှတတခြားလူနားထောင်တဲ့လူကလည်းပဲဟိုဘယ်လိုပြရမလဲอืมကိုချင်းစာစိတ်ရှိမှဖြစ်တယ်ပေါ့နော်နားလေသဘောပေါက်ပြီးမှဖြစ်တယ်ကိုအခက်ခဲဘလို့ရခက်ခဲခဲလဲဘလို့ရရင်ဆိုင်ဖြတ်ကျော်ရလဲဆိုတဲ့အရာတွေကိုမျှဝေပေးဖို့ရန်အတွက်လည်းအာဒီကလူကြီးမင်းတွေကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့အခုကြည့်ရှုတဲ့သူရောက်စီတိုင်းကနေပြီးတော့မှကျမတို့ရဲ့ stream ကို share ပေးဖို့လုံးဝလုံးဝမမေ့ပါနဲ့လို့ဒီကနေတိုက်တွန်းလို့ဆိုချင်ပါတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ပုံမုံတို့ဘက်ကိုပဲကျမတို့ဟိုအရင်ဆုံးအဖိတ်ခေါ်ချင်တာကတော့မနေ့က ZRA တွေဒီသွန်းဆောင်အနေနဲ့တနေရာဖြစ်တဲ့ဒီသွန်းဆောင်မြို့နယ်တနေရာဖြစ်တဲ့အကျေးရွာတနေရာမှာသူတို့ရောက်ရှိနိုင်ခြေရှိတယ်ဆိုပြီးသတင်းရထားတာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအခြေအနေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ update ရှိလားဒီနေရာမှာအတိအကျ live stream ဖြစ်တဲ့အတွက်အတိအကျတွေဒါကိုယ့်ရဲ့ first privacy ဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုအရင်ကြီး privacy ဖြစ်တဲ့အရာတွေဆိုလုံးဝမပြောပါနဲ့လို့ဒီကနေတောင်းဆိုချင်ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ ZRA တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဲ့သတင်း news update ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးရှိလားမနေ့ကကြားရတဲ့သတင်းအရာအဲ့လိုမျိုး update တွေရောရှိလားပေါ့ပုံမှန်ပဲဖိတ်ခေါ်ပါရစေ ဟုတ်ကဲ့ပါအားလုံးကျွန်တော်တို့ဖက်မှာ good morning ပါအားလုံးဟို fundraising အဲဘောက်တော့ဖက်မှာတော့ဟို good night ပေါ့အားလုံးဘုရားသခင်ရဲ့ကောင်းချီးခံစားကြပါစေဒီနေ့ဒီကနေ့စရုထနေ့မြောက်မှာကျွန်တော်ဘောက်တော့အဖွဲ့နဲ့ကျွန်တော်ဝန်ကြီးပါပေါ့နော်ကျွန်တော်ချင်းပြည်ချင်းနဲ့အစိုးရရဲ့လက်ရှိဝန်ကြီးကိုယ်တိုင်လည်းပါဝင်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ဟိုထူးဝမ်းသာတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်နဲ့ကျွန်တော်ကိုပံ့ပိုးကူနေတဲ့ကျွန်တော်တွန်းရောင်မြို့နယ်ကောင်စီရဲ့ဒုဥက္ကဋ္ဌနေ့လည်းပါဝင်လာတယ်ပြီးတော့အတွင်းရေးမှူးအဖွဲ့ဝင်လည်းပါလာတယ်ဗန္ဒာရေးမှူးလည်းပါလာတယ်ပြီးတော့နာယံကြီးရောကောင်စီဥက္ကဋ္ဌနဲ့ဝမ်ဝဲကြီးရောကောင်စီအတွင်းရေးမှူးတို့ကိုယ်တိုင်ရလဲအဲပြည်သူတွေနဲ့အတူပါလာတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်အထူးဝမ်းသာပါတယ်ပြောချင်တာကဒီနေ့ update မှာဆိုရင် update တော့မရှိပါဘူးဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ ZRA ရဲ့ခြေလှမ်းကိုအကဲခတ်လေ့လာတဲ့အခါမှာ ZRA ဒီဖက်လာမယ်ဆိုရင်ဒီဖက်မလာဘူးဟိုဖက်သွားတယ်မနေ့ဟိုမနေ့ကလည်းဟိုလန်တန်ဖက်ကိုပစ်တယ်ဆိုတော့တစ်ဖက်မှာအကြောင်းပြပြီးတော့တစ်ဖက်မှာသွားလာတတ်တာရှိတယ်ယူနေပြီပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တွန်းရံကိုမဲကြီးမဲတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ကသိပြီးသားပါသူတို့ကိုယ်တိုင်ကလည်းဆုံးဖြတ်ပိုက်ချပြီးသားဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကလည်းတွန်းရံမြို့ကိုလုံးဝတခြားလူမျိုးချင်းလူမျိုးမခံယူတဲ့လူမျိုးတွေရဲ့ချင်းပြည်ရဲ့အသားနဲ့ချင်းလူမျိုးကိုမခံယူခြင်းနဲ့လူမျိုးချားထဲမှာကျွန်တော်ချင်းပြည်နယ်တစ်စိတ်တစ်ပိုက်ဖြစ်တဲ့300မြို့နယ်ကိုလုံးဝအပါမခံနိုင်ဘူးအဲ့ဒါကျွန်တော်ဟိုချင်းလူမျိုးပေါ်မှာရှိတဲ့တစ္ဆာကျွန်တော်ရဲ့တစ္ဆာတရားပေါ့နော်ကျွန်တော်ဇုံမျိုးຫນွေစုအားလုံးနဲ့ချင်းလန်းကောင်စီချင်းပြည်ကိုချစ်မြတ်နိုးတဲ့ချင်းလူမျိုးဟူသမျှကလည်းလုံးဝအပါခံမှာမဟုတ်ဘူးပါခံနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့် ZRA ရဲ့လက်ထဲမှာဟိုဇုံမီဆိုတဲ့ဦးတစ်လေးကိုခံယူတဲ့ကိုနံပါတ်စီရဲ့တာနဲ့ကိုနံပါတ်ကိုဖန်တီးတီထွန်ခြင်းနဲ့လူမျိုးတိုက်ဝဲထဲကိုတော့တွန်းရောင်မြို့နယ်ကိုမအပ်ပေးနိုင်ဘူးဆိုတော့ချင်းလူမျိုးအားလုံးရှိနေတဲ့တယောက်ရှိနေတဲ့ ဒီဘာနော်ဒီဘာ ဇုံမီဆိုတဲ့ ZRA လက်နဲ့ကြိုက်ပြီးအကြမ်းဖက် ZRA လက်နဲ့ကြိုက်ကိုထဲမှာတွန်းရောင်မြို့ကိုတလက်မတော့မမပေးနိုင်ဘူးအဲအဲ့ဒါကြောင့် ZRA ရဲ့နေနေတဲ့နေရာရောက်လာမဲ့နေရာကျွန်တော်တို့အာစိတ်ထဲမှာဒီမှာပြုံးလို့မရပြီမဲ့ဘယ်နေရာဘယ်နေရာရောက်မယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ကသိပြီးသားဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့က ZRA ဝင်ထွက်လာတဲ့နေရာဟိုပေါက်ပေါက်ကြလာမဲ့နေရာဟိုဝင်လာမဲ့နေရာပေါ့ပြောမယ်ဆိုရင်ဝင်လာနိုင်တဲ့နေရာအကုန်လုံးကျွန်တော်တို့သိပြီးသားဖြစ်ဘာလို့ဆိုကျွန်တော်နယ်မြေဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ကအစင်တန်စောင့်နေတာဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောချင်တာချင်းချင်းလူမျိုးတွေအားလုံးချင်းလန်းအာနာသိန်းစစ်ကောင်စီစကစကိုစန့်ကျင်တော်လှန်တဲ့ချင်းလင်းတဲ့ကိုင်အားလုံးကကြားစီချင်တာကျွန်တော်ကြားစီချင်တဲ့စကားတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်တွန်းရောင်မြို့နယ်ကိုစကစလက်ထက်အနေကျွန်တော်တင်းနိုင်တင်းယူပြီးသားဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုချင်းလူမျိုးမခံယူခြင်းနဲ့ဇက်ဇုံမီဆူတဲ့လက်နဲ့ကြိုက်တဲ့ပွဲကဘာဖြစ်လို့တွန်းရောင်ကိုပြန်လာပြီးတော့တင်းပိုက်ချင်တာလဲအဲ့ဒါအရှင်းကြီးပါညီကိုတို့ CDF အဖွဲ့ဝင်အားလုံးနဲ့ CNDF ကြားပါစီ CDF မန်ဒကြားပါစီ PDF ဇိုလန်ကြားပါစီ CDF ကမ်ပလက်ကြားပါစီ CDF မတူပီကြားပါစီခင်ဗျားတို့ထောက်ခံတဲ့ ZRA အကြောင်းအခုခင်ဗျားတို့သိပြီလားကျွန်တော်တို့ CRDC မှာအတူနေတော့ကကျွန်တော်ပြောတယ်ဇက်ကလည်းဒီကချင်းပြည်ကိုအနောက်ရှက်ပြုတ်တယ်စကစနဲ့ပူးပေါင်းတယ်အဲနာမကြီးခံကျွန်တော်တို့တိုက်ထုတ်ရအောင်ကျွန်တော်ပြောပြီးပြီအဲ့ဒါကိုခင်ဗျားတို့ပထမအပိုင်းမယုံဘူးကျွန်တော်တို့ကိုနှခါအတိတိလာလာတိုက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကအဲချင်းဆိုတဲ့ချင်းလူမျိုးဖြစ်တယ်ဆိုဆိုတဲ့ဇုံမျိုးနွယ်စုတွေကရှိတဲ့တွန်းရံကိုထူထောင်ပြီးတော့ CRC မှာပါဝင်လာတဲ့အခါ ချင်းပြည်နယ်အတွက်အသက်ပေးလို့ရတဲ့အချိန်မှာအသက်စွန့်ပေးမှတာလည်းခင်ဗျားတို့ကယုံတယ်။အဲဒါကြောင့်ခင်ဗျားတို့ကိုယ်တိုင်ကလည်း CRDC မှာအတူတူနေတဲ့အချိန်မှာ ZRA ကိုအကြမ်းဖက်လက်နက်ကိုင်ဖြစ်တဘောတူဆုံးဖြတ်ပြီးသားဖြစ်တယ် CRDC ထဲမှာအဲ့ဒါကြောင့် CNDF ခေါင်းဆောင်တယောက်က ZRA အကြောင်းကိုဟို ZRA ကိုဟိုကာကွယ်ချင်နေသေးတာအဲ့ဒါကောင်းကောင်းဟိုစဉ်းစားကြပါ CNDF ခေါင်းဆောင်တွေက CNO CNDF ခေါင်းဆောင်တွေကကျွန်တော်အတန်ကြားပါစီခင်ဗျားကိုယ်တိုင်ကပီတာထံတယောက်ကဇက်ရာဇက်ရာလည်းကိုကာကွယ်ချင်နေသေးတာ CRC မှာအတူတူနေတော့ကဇက်ရာလည်းကိုအကြမ်းဖက်အဖွဲ့အစည်းဖြစ်ဆုံးဖြတ်ပြီးသားဖြစ်တယ်အခုခင်ဗျားသိပြီလားတွညာကိုလာတိုက်တယ်ချင်းလန်ကာကိုတပ်ဖွဲ့ဝင်ဖြစ်တဲ့စီရွက်တွညာတပ်ဖွဲ့ဝင်၄ဦးကြာဆုံးတယ်၄ယောက်ကြာဆုံးတယ်ကျွန်တော်တို့စီရွက်တွညာတပ်ဖွဲ့ဝင်ရှိယောက်တိတိဇက်တာလက်ချက်နဲ့ကြာဆုံးသွားပြီလုံးဝမစင်မဆိုင်တဲ့ဟာဒါကိုပြီးတငါပြီးတာထန်းနဲ့ CNDF တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေကတိကြပါအခုခင်ဗျားတို့ကျွန်တော်ကျွန်တော်အတန်ကြားရင်စဉ်းစားပြီးစီချင်တယ်ဇက်တာလေဆိုတဲ့ဇုံမီကိုတိလေကချင်းဆိုတဲ့အမည်လုံးဝမခံလို့ချင်ဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်ကဟိုရင်ထဲမှာလုံးဝမခံစားနိုင်တော့လို့ဒီစကားတွေပြောကြားလာခြင်းဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဇက်တာလေကိုကျွန်တော်ချင်းအလုံးကဘုံစံတို့ဖြစ်ရမယ်ဒီကရဲဘုံစံတို့ဖြစ်မှပြီးတော့အချမ်းဖက်အဖွဲ့စီမှပြီးတော့ဆိုတော့ချင်းမလာတဲ့အဖွဲ့ကလည်းရှိဘတွန်းရံတပ်ဖွဲ့ရဲ့ခံစားချက်ကိုစဉ်းစားပြကြပါရှိရောက်တိတိဇက်တာလက်စနဲ့ကျွန်တော်ရှိဘတွန်းရံတပ်ဖွဲ့ကကြာဆုံးသွားပြီအဲ့ဒါကြောင့်ဇက်တာလည်းဒီနေထိုင်တဲ့နေရာအရောက်နေရာချခါနေဆင်းလာတယ်ဆိုတာအမှန်တန်ပါဘယ်နေရာရောက်နေဆိုတာကျွန်တော်တို့ကဒီကနေဖွင့်ပြောလို့မရပြီနဲ့ကျွန်တော် CDF တွန်းရံတပ်ဖွဲ့နဲ့ CNL ကတိပြီးသားပါအဲ့ဒါကြောင့်သူတို့ဝလာမရဲ့နေတာလမ်းကြောင်းတွေကျွန်တော်အကုန်လုံးကြိုတင်ပိတ်ထားပြီးသားဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့် update အနေနဲ့ဘယ်နေရာဘယ်နေရာရောက်တယ်ဆိုတာဟိုကျွန်တော်ပြောပြပါရစီနဲ့စီစီရရတော့ကျွန်တော်တို့ခံမှန်းလို့ရပြီမဲ့ဒီထဲမှာပြောလို့မကောင်းပါဘူးလို့အားလုံးကစစ်ပြီးတော့ဟိုကျွန်တော်တို့အခုဟိုဇက်တာလည်းဒီကိုယ်တိုင်မြင့်စုထားတဲ့နာယံကြီးရောဥက္ကဋ္ဌနဲ့အဖွဲ့လည်းရောက်လာပြီဘုံမကြီးရောဥက္ကဋ္ဌကျတော့ခံပတ်မှာ sorry ဟိုဘက်မှာပုံဆောင်သားပြီအဲမိသားစုနဲ့ဟိုဘက်မှာပုံဆောင်သားပြီသူတော့သူ့အဖွဲ့ဝင်တွေလည်းရောက်လာပါတယ်လို့သူတို့ကလည်းမင်းမင်းဆရာရှိမင်းမင်းပါဟိုဆက်လုပ်ပြီးဆက်ပြီးတော့ဟိုဝါတော့ဦးဆောင်ဖွဲ့ fundraising ဖွဲ့ကိုကျွန်တော်အစီအစဉ်ပြန်အပ်ပါတယ်လို့အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် အာဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်အခုအာပုံမုံနဲ့အတူတူထိုင်နေကြတဲ့အာနက်ဇန်နက်ဇန်ကျေးရွာရဲ့ဥက္ကဋ္ဌလားဟလားမောဘုံမောလား နာယံကြီးရောဥက္ကဋ္ဌနဲ့အတုကော်မတီတွေရောက်လာတယ် ကဲသူတို့လည်းတူဦးတယောက်ချင်းစီပေါ့နော်အာမိတ်ဆက်ပေးပြီးတော့အခုသူတို့အခုလက်ရှိ ZRA တွေကနေပြီးတော့မှသူတို့ရွာသူတို့ရွာဝင်ပြီးတော့မိရှို့တဲ့အချိန်နောက်တစ်ခုအာသူတို့ရွာဝင်ပြီးတော့မိရှို့တဲ့အချိန်ရဲ့အဲ့ဒီသူတို့အိမ်ကိုယ်တိုင်မိရှို့ဖျက်ဆီးခြင်းခံရတဲ့အခါမှာအာဒါကအမှန်တိုင်းပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ဒီတိုင်းကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ကိုယ့်လူမျိုးအချင်းချင်းအပေါ်မှာဖြစ်သွားတဲ့ကိစ္စကြီးဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်ဥပမာစကားဆဆိုရဲ SAC ကလာလုပ်တယ်ဆိုရင်တော့ဒါကဟုတ်တယ်ဒါလူမဆန်တဲ့လုပ်ရက်စစ်အာဏာရှင်တွေကလှုပ်လှုပ်ဆိုပြီးတော့ဥမာခံပြင်းရင်းနဲ့တောင်မှနည်းနည်းခံတာရှိအောင်မှာဒါပေမဲ့အခုကကိုယ့်အချင်းချင်းကနေပြီးတော့မှအာကိုချင်းမစားဘဲနဲ့ဒါတကူကောင်းစိတ်နဲ့ မထောက်ခံလို့ဆိုတဲ့ပုံစံနဲ့အကုန်လုံးကိုမီးရှို့ဖျက်ဆီးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီပေါ်မှာသူတို့ဘယ်လိုခံစားလဲပေါ့နော်သူတို့ခံစားချက်လေးတူတယောက်ချင်းစီရဲ့ခံစားချက်လေးကိုသိချင်ပါတယ်အာ ZRA တွေကနေပြီးတော့မှကိုရွာဝင်တဲ့အချိန်ဒီကိုယ့်ရဲ့ရွာမှာရှိတဲ့အိုးအိမ်တွေအကုန်လုံးပျက်စီးတဲ့အချိန်မိရှို့ပျက်စီးတဲ့အချိန်ဒီထဲမှာကိုကိုယ်တိုင်နေနေနေထိုင်ရတဲ့အာကိုကိုယ်တိုင်ဘဝတည်ဆောက်နေရတဲ့နေအိမ်တွေပျက်စီးဆုံးရှုံးတဲ့အချိန်မှာသူတို့ဘယ်လိုမျိုးခံစားလဲပြီးတော့အခုအာကိုယ့်လူမျိုးအချင်းချင်းလို့ပြောရမယ်ပေါ့ထံကနေသူတို့စီကနေပြီးတော့မှဒီလိုမျိုးကြုံတွေ့ရတဲ့အခါမှာသူတို့ပို့ပြီးတော့မှခံပြင်းမှုတွေရှိလားသူတို့ရဲ့ခံစားချက်လေးသိချင်ပါတယ်အဲ့တော့တူတယောက်ချင်းစီကနေပြီးတော့မှအလဲကျလေးတွေပေါ့နော်ပြောပြပေးဖို့ဒီကနေဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ် ကဲဒီကလည်းတဲဤဘောဘောရှင်းတဲ့ဒီကလည်းတဲအာ Kei ka min Mang Lian Mung na jang hausa nin pa sung pan sa je ale te i i kam tat na teng a masa pe na a be lai ta un lam mo koi lang pan thong ka masa un pa sung pan sa thong kap chiang un ko ko na jang khote thakhat thun ta in bangma nei sa lam sa um la be bangma zam man lo in ko jang ka tai bu hi ra sung pan sa ka tai na pan wa gam sung tu in gam sung a yo bangma ne ri don ding nei lo in ni la pon sil rio nei lo in gam sung a mi thum kal khat mi li bang om a ra sung pan sa gam sung kop lai ta un le la le ten kho sung lut diang phal non lo in ne ri don ding gam sung a om non lo cheng in be puan jan puan sil ding ne ding um le bel la ding chin ka pe chiang un kho sung ei lut sa non lo in tua sung pan sa gam sung kop lai ta un ta lei jung gul lei in in ni sakhan to in thum tun ni hal ni ta nai li pawl i nai ta nai li pawl hal hal a tua sung pan sa tua mi ang hal chiang ke yo pang dia gam sung am ten mei mei in ki hal ta hi chi again che u ke yo pe phe in ke ma ku dai en phe in sakhan le tua in thum in pi tu te in ni tua teng thu ba ka lai tan ke chiang in tua sung pan sa ama ten le ga da te sa na on thei ta na na on ka king kan chi lai tua sung pan ka thao to thao long li to ei ka chen ke yong ki ma le kian bang ma la man lo ki la man lo gam sung wa pe ki le kya ka ki le kya chiang a jing ni a jing ni bang chi da mei mei khu mei khut ka mu chiang un gam in ka ni cha ka thei chiang un mol tung pan sa en in tua sung pan sa bang chi da a jing ni je da le ten in ngal to in da ki pan na dang nei beng lam ngal in ngal ma sa in tua sung pan sa dang nei beng hal lo chiang in tana ton na tai pui tua tam na ton na ka teng ang ki le ki ang no so teng ke ang ki le chiang in tua pan sa tua teng in da aban teng hal su in tua pan sa mang ji a that be chan sa lo in ban hal ban hal to in mol koi kolam ga in ni chan e chan pen bang dia cha hal non lo di ka chiu le ton ngon do a a pe a pe a pe kum bun cha pe ko mun ton in ni yo tom nang hal hal ui to pan sa mo to to mo koi la ki le kya in to da na je da le te i kam tat na to dan ting te i thei na to chiang hi. အေးကျွန်တော်ကတော့နားရန်ကြီးရောကောင်စီဥက္ကဋ္ဌပါပထမအချက်လာလည်းဒီပေါ်လာတဲ့အချိန်မှာမော်ကွဲကနေဆင်းလာပြီးတော့မော်ကွဲရွာကနေဆင်းလာပြီးတော့ရောရောက်ခါနေမှာတနတ်ဒီဖောက်ပြီးတော့ဟိုအော်ဟစ်ပြီးတော့တနတ်ဒီဖောက်တဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့နားရန်ကြီးရောတရောလုံးကဟ PC တခုမှယူအားတဲ့အချိန်မရှိတော့ဘဲနဲ့ဟိုကိုလွတ်ယုံအားလုံးကိုလွတ်ယုံတာထွက်ပြေးနိုင်တယ်တဲ့ PC တခုမှမပါသွားနိုင်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်စောင်းဒီဟိုအဝတ်အထည်ဒီဟိုစားစရာတောက်စရာတွေဘာတခုမှမယူနိုင်တော့ဘဲနဲ့ဟိုတောထဲမှာပုန်းခိုနေရတယ်တဲ့အဲ့ကကြတော့300မှာသူတို့ကအဲ့ချိန်မှာဝင်ဝင်ချင်းတော့ဟိုစီတို့300တပ်ဖွဲ့စခါအင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်အဲ့မှာဇက်ဟို police ဟို gate အတွက်အင်တလုံးဆောက်ထားတာဟိုစီတို့300တပ်ဖွဲ့အင်ပေါ့အဲ့မှာလက်ကမ်းပုံဆောက်ထားတာအဲ့ဒါနဲ့ဟိုဘေးမှာကျွန်တော်ညီအင်ပေါ့ boy ထံအင်အဲ့ချိန်မှာသူတို့ကဝင်စုသွားတယ်ပြီးတော့300ကိုတိုက်ပြီးတော့300မှာဟိုရှစ်ရှုံးလို့ပြန်လာတဲ့အခါနားရံကိုမဲပြီးတော့နားရံကိုရောတရော်လုံးကိုမီးစုပစ်လိုက်တယ်တဲ့အဲ့ဒါနဲ့နားရံရောကဘာမှနှစ်ရက်သုံးရက်လောက်ဟိုတိုက်ပွဲဖြစ်တဲ့အချိန်မှာ300လည်းမဝင်နိုင်တော့မှာပဲဟိုစောင်းမချုံပဲနဲ့ဟိုအစားတော့ငတ်ပြီးတော့နှစ်ရက်လောက်ပေါ့နော်300တိုက်ပွဲကနှစ်ရက်လောက်ကြာတယ်ဆိုတော့ဟို3ရက်နေ့မြောက်မှာဟိုဘယ်လိုရက်တာလဲဒီကပြန်နောက်ဆုတ်သွားတယ်ဆိုတော့နားရံပြည်သူလူထုက3ရက်လောက်ဟိုတော့မှာဒုက္ခခံပြီးတော့နေရတာပေါ့နော်ရက်တာလဲဒီနောက်ဆုတ်တဲ့အခါမှာပဲသူတို့ကကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကဟိုကားနဲ့တွားခေါ်တာရှိတဲ့300တပ်ဖွဲ့ကဟိုစကကားနဲ့တွားခေါ်ဆိုင်ကယ်နဲ့ဟိုခေါ်တဲ့လူကခေါ်သူတို့ဟာသူတို့တက်လာတဲ့ဟာတက်လာ3ရက်3 4ရက်လောက်ဒုက္ခခံပြီးတော့နေရပါတယ်လို့ဟိုရက်တာလဲပေါ်ကတော့သူတို့ကဟိုစိတ်တအားနာတဲ့အကြောင်းကိုဟိုပြောပြသွားပါတယ်အလုံးဟိုကြည့်တင်တယ်လို့ပြောတယ်အခုဘိုက်ထံလာပါလူငယ်ကောင်းဆောင်ဘိုက်ထံနမင်နမင်လာဟိုဒီမေဆန်ဒီမေဆန်လန်မကက်နွမ်းတင်မကက်စီယော အဲဘကမင်ဟိုကမင်ထန်ကခေါ်နာစာဒီဟာနေရာလာတဲဝိုင်းပန်ကကန်ဝန်ကောစပန်ဂန်ဘာကဘဲလမ်နဘာဒီဒန် CDF တန်ဇန်ဒီကမစံဟောဇောရလာတဲတဲပန်ဇောခဇောချာဇောမတဲထမ်းတော့တမီဘောနာဇန်ပန်အောနဖူလပီဇောဟိဖတ်ရဟိကာမီမူနာဘန်ဂန်ဝန်ကဟဲချီလာအမောတဲပန်အမီနမ်ခန်မန်ကပေါ်ဘွာအပ်နေသွီတော့နာကိပန်ဘငါစုံလက်ပါအာကိပန်ဟိဇောကဟူဇဲလဝါစာကိစပ်ကျုံဇောအာတဲယောကကောပီဝါဝါရနာကဘောကလင်ဘောမာမောဒီနပီအမောတဲယင်ရနာဒီနာနာဇံကိုပန်အဟာတုံတကျုံဇောဟိုဘောမလနာဇံဟာတုံတကျုံဇောဒီဇောကိချဇောရှေဇောလုံးစီမနာကိစန်ဒီတဇောလအဲကန်ပစင်ထုံပစင်ကမလာငိုင်လာစင်ထောတတန်တဲ့အဟိမနင်ဘင်မဇောအထုယာစီဒီငါပစင်မိုင်လမ်ဟနာအဲယာဒီင်အဟိဇောပန်ပန်အဲကဲပီဇောဒင်းဟင်းစင်ဇောပစင်တော့ကငိုင်ဒမူဟိကာရပချင်အမောတဲပန်ကငိုင်ဆုဆုတချင်ပစင်အုံလောတဲဟိဖျောတဒီမစင်ဇောကပေါ်ဟိမင်ဒီချီပစင်အုံတဲအရာနင်အမီစာဇောမငဲလန်ခဲလောဒီငါဘဲထမ်လောအင်းတဲဇောဟာလောဒီဟိတိုင်မအမောတဲပန်အငိုင်ဆုမတဲဘန်ချင်ဟဲချီကိုလောကတဲဇောစီပါဇောချင်သူလာကန်ကိုဘိုမလနာဇံပန်ကတဲနောဒီခလံပန်းစန်အကိပမဘူပီဘိုမလနာဇံယာပေါဇောကံပေါဒီဒီတင်ချီဝိုင်ကတဲဒီနာဇံလေဘိုမတဲတူနီချင်းတော့ကဇောတောဝီအင်းငါကဖူဒီဇောကလုံးစမအပတောချေတောပါမနီ Kun tuam tuam ban sa i mipi sapi tein hoi ta nei gel sian pi wa a hi lu le bo mo le na zang pen ka ten zo kia na diu zo ma nge no i thu van ko i lung sum le pen a teng ngam va ya lo dan a om chir ka hi tau hi ka mam Pasian tungah thu ngen vai Pasian pha sa na bang bang chi chiat vai chin tami teng ing pula no mi ma lang khang no ma kai pan ka lung dam. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်နာမည်ကခမင်းထံပါနာယံလူငယ်ဥက္ကဋ္ဌပါနာယံလူငယ်ခေါင်းဆောင်ဖြစ်ပါတယ်ဟိုကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်တာကတော့ရရလဲတပ်ပွဲဝင်ဒီကျွန်တော်တို့အမျိုးတွေပါဆိုတော့အမျိုးချင်းချင်းတွေပါဟိုချီရွက်တွန်းရံတပ်ဖွဲ့နဲ့ချင်းလင်းကောင်စီကတွန်းရံမြို့နယ်ဟိုဟိုမတင်ပိုက်ခဲမှာသူတို့ကစစ်ကောင်စီနဲ့အတူတူတွန်းရံမြို့နယ်မှာနေပြီးတော့အဓိကတွန်းရံမြို့နယ်မှာသူတို့ကဟိုစခန်းချနေထိုင်ကြတယ်ဟိုဟိုအဲ့နဲ့လက်တွေ့ချက်ကျွန်တော်ပြောချင်တာကတော့6လလောက်6လဝန်းကျင်စစ်ကောင်စီနဲ့ပူးပေါင်းလို့9ရာနဲ့3ရာမှာ6လလောက်နေကြတယ်အဲ့ဒါကိုဆိုလိုခြင်းဖြစ်တယ်သူတော့9ရာမှာနေတဲ့အချိန်မှာဆိုအမျိုးချင်းချင်းဆိုတော့သူတို့ကငွေကြီးကြီးနဲ့လည်းပံ့ပိုးတဲ့အချိန်ရှိတယ်ပြီးတော့ဝတ်ဒီချက်ဒီတက်ပြီးတဲ့အချိန်ရှိတယ်သူတို့ကကောင်းကောင်းမွန်မွန်အဲကျွေးမွေးတယ်တဲ့အဲ့ဒါကိုသူတို့ကဟိုဘယ်လိုပြောဆိုလူမျိုးတစ်မျိုးအဲလူမျိုးချမှယူတာလားမသိဘူးအခုကသူတို့ကနားရံကြည့်ရတရွယ်လုံးကိုမီးရှို့တာကိုကျွန်တော်တို့စိတ်တအားနာတယ်ပေါ့နော်စိတ်တအားနာတယ်အမျိုးချင်းချင်းစုပြီးမဲ့အခုကကျွန်တော်ယုံမျိုးတွေစုပြီးကတော့တအားစိတ်နာသွားပြီစစ်အောင်လဲပေါ်မှာအဲ့လိုပြောတယ်ပြီးတော့အာကျွန်တော်တို့ဟိုနားရံနဲ့ဘော်မိုလ်ရောဆိုရင်စစ်တာလဲတွေကချခါဘက်ကနေတွန်းရံကိုဟိုလွယ်လွယ်ကူကူနဲ့အာဖြစ်လာလို့အဲချခါကနေဟိုတွန်းရံကိုတွားတဲ့လမ်းမပေါ်မှာရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကအခုဆိုရင်ဟိုပြည်လဲနေထိုင်အဲခွင့်တော်မှကျွန်တော်တို့ကဟိုပြည်လဲနေထိုင်ဖို့ဆိုမှတအားဟိုစိတ်ထဲမှာတအားကြောက်ရွံ့နေကြပြီတဲ့ဒါပေမဲ့ဟိုပြည်သူတွေကဟိုတတ်နိုင်တလောက်ဟိုပံ့ပိုးကူညီနိုင်ရင်တော့ဟိုတမျိုးပေါ့နော်သူတို့ပြည်လဲနေထိုင်ဖို့ကလည်းစိတ်ထဲမှာဟိုအဲဝတ်လေးနေတယ်ကြောက်ရွံ့ကြောက်စိတ်ရှိနေပြီတဲ့ဒီဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ဟိုနားရံချခါအဲတွန်းရံနဲ့ချခါအဲတွားတဲ့လမ်းမပေါ်မှာရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲကျွန်တော်တို့ကဟိုစိုးရိမ်နေပြီတဲ့စိတ်ပူပူပန်နေပြီတဲ့ဆိုတော့အာဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကဟိုသူတို့ကခရစ်ယာန်သားသမီးအဲဖြစ်များဖြစ်ဖြစ်မလားပေါ့နော်ယုံကြည်သူများဖြစ်မလားပေါ့နော်ဟိုဒီလောက်ဒီဖခင်ရဲ့သားသမီးယုံကြည်သူဆိုရင်ဒီလိုအလုပ်မျိုးမလုပ်ပါဘူးလို့ဟိုကျွန်တော်တို့ကတအားဟိုအကဲခတ်ကြဖြစ်တယ်တဲ့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့တော့မရဲ့ဖခင်ရဲ့နာမတော်နဲ့ဟိုသူတို့ကိုပြန်ကြလဲစားချေဖို့တော့ဟိုစိတ်ထဲမှာမရှိဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့ပြန်ကြလဲစားချေမှာကအဖဖခင်တခင်ဖြစ်ပါတယ်လို့ဟိုစိတ်နာနာနဲ့ဟိုပြောသွားတာဖြစ်တယ်စိတ်မကောင်းပေါ့နော်အမျိုးချင်းချင်းဒီလိုဇက်ဇက်ဆက်ဆက်နဲ့ဟိုတရွာလုံးကိုမီးရှို့တာဟိုဘုံမောဇောတရွာလုံးနဲ့နားရံရောတရွာလုံးကိုဒီလိုအမျိုးချင်းချင်းအာဟိုမီးရှို့ပစ်တဲ့ အကိုစိတ်နာတဲ့အကြောင်းသူပြောပြသွားပါတယ်နောက်ထပ်နည်းနည်းပြောချင်သေးတယ်တဲ့ Mang mang le si ta le zet a le makai te zue sia te zo a sta pasien thu um te i sa mo chi na i i zo gam tiang lam chi te a ki pan gel mol chi te a ki pan lar te zo na pia wa pa te pen a ki hal lo na ding in pasien thu um chiat chiat hi ma din zue sia makai te pasta te nang kha na ding zo he pi na to pasien min to ding thum ngen ngu nge an te အေးနောက်ထပ်ပြောလိုတာကတော့ဟိုဘုရားရဲ့သားသမီးဆိုရင် USR ရောက်တဲ့ ZRS ပေါ်တာပြီးဟိုကပါစတာတွေကဟိုပေါ်မှာတောင်းဆိုလိုတာကတော့အခုဂယ်မောဇောဟိုကျန်းလမ်းကျော်တို့ကိုဆက်ပြီးတော့မိစုချင်တယ်လို့သတင်းကြားတယ်အဲ့ဒါကိုခင်ဗျားတို့ကဘုရားရဲ့သားသမီးဘုရားသခင်ကိုယုံကြည်တဲ့သူဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဟိုထပ်ပြီးတော့မီးမဆူဖို့အတွက်သူတို့ကိုတားဆီးပေးပါ ခင်ဗျားတို့ကိုယ်တိုင်ကဟိုပံ့ပိုးကူညီတဲ့သူဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဘုရားရဲ့နာမတော်နဲ့ဟိုတောင်းဆိုလိုပါတယ်လို့အဲ့လိုသူပြောသွားပါတယ်ဆက်ပြီးတော့လောင်ပန်းပြောနာယံကျော်ဥက္ကဋ္ဌဟောင်းဟိုဆက်ပြီးတော့ပြောခိုင်းရအောင် Kei pen ka min Mang Suan Hau. Khuasung ah Hau salam ah Donji mu khat ni ngei. Tuni ka ven nop jet ah la pe to kisai ah. RA to kisai in pen ko khu pen e hal ding khat ma mu a ven sau chiang. Amau ko to ko bu pen a hanga haku bang om kan hiu. Kap to ti pawl sung bu pen. Tua mi sungah ko zong ZRA to kisai ah pen ne le dol lam pen koi ta ni aba ko khat zong hi ei ci bawl ning nam ki lawm chi ta chiang le ama ko kam tat dan pen tana Tonzang CDF te lung ta khat gei ang bulu wa tua yo a jing ni ko kwa a bulu yo a jing ni ami luang ho wu ding ngai liu tua miang pei su un na zang kun chiang wa na zang ai dong khol lo na zang a khol lo hin pei su an lung ta ba tu kami sung pa na ken lung ta a le zau sa thei ja ong ka set jet a le teng pe chi yo ong ka set chiang wa ma lung ta ten a do chiang na tai ngai ngai hui chung lung ta ten ei na som na zang pa na pa na se na chi ta ang tun su chiang a tua si pau chi mai vai ni tung ei seng shau ba ka di ba thau ang pu ka di ba ka di ba thau ei pu a sang lam pau hin ama luka luka chi na ma ha ni den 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 dong chi ka di ba thau ang pu cha ama ya ama ai san san pia tua chi kam ta bu wa mi zo a ki ta na yong aman dong su so to so le yong yang khan kha yong gen ngam no lo ya ei mai ngam no lo chiang chi lai. Tuni bana na ka sa deu deu a in hal in hal jiu le yang o ka sa sia tua na in hal na sung bana a galkap te a ZRA galkap te te le yong poi si galkap hi tui khiang a zat ta te te ti song te TV te thau te ko wa bang ka thau ka lung piu ni le zo thau kha a la u ka cheng le tua pen ei ma mi la ka mu sin ka u pa a zong pa sian dei pa ka inn tung ka inn sa um ka inn thim thian hin si tua a mu sian dei pa ka u pa mu hin van te mu anon dil te koi koi a tua dan anon a van a hom zo cheng a hal pan kei dan yo ta ta na kam ta hin na sama ma tua chiang le ten ding vai dan chiang le ka vel chiang le tamna Tonzang CDF hi zong in CNA te hi zong in Cikhalam dong chiang ngang teng zo bek ding in ki teng ding Tonzang CDF hi zong in CNA te hi zong in na Cikha ah zam piah dal kha ya ai chin la bang ang ki thai zo chiang bong mo le ko na zang de teng ngam pan wang chi khat mu na chiang khat nei tong chiang sa ya a ka lung dam ei le. ဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်ကတော့ကျွန်တော်နာမည်ကဦးမောင်စွန်းဟောက်ဖြစ်ပြီးတော့အရင်ကနာယံကျော်ဥက္ကဋ္ဌဟောင်းဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့အခုလက်ရှိမှာဟိုနာယံကြီးရောကောင်စီရဲ့အတွင်းရေးမှူးတာဝန်လဲထမ်းဆောင်ပါတယ်တဲ့ရစ်တာလဲတိုက်ဖွဲ့တပ်ဖွဲ့ဝင်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကျွန်တော်တို့နဲ့ဟိုဆွေမျိုးမကင်းပါဘူးတဲ့ခုနဟိုတကက်ဟိုခမင်းထံရဲ့ဟိုလက်အောက်မှာ အောက်မှာရှိတဲ့အာ ZRA တပ်ဖွဲ့ Assistant Commander ရဲ့ဟို Assistant Commander ဆိုရင်သူ့ရဲ့ဆွေမျိုးစုဒါပါလဲမလွန်ဆွေမျိုးစုဖြစ်တယ်လူကစလင်တွန်ကိုတိုင်ဖြစ်တယ်တဲ့ဆိုတော့ဟိုကျွန်တော်တို့ကသူတို့ကိုဟိုသူတို့ကနားရံကြီးရောကိုဒီလိုလုပ်ဖို့လုံးဝမတင်တော့ဘူးတဲ့ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့စကားစနဲ့သူတို့ပူးပေါင်းတဲ့အချိန်မှာ၄၅လ6လစကားတနဲ့သူတို့တူတူနေတဲ့အချိန်မှာခုဆွေမျိုးအတိုက်ဝဲလည်းပါတဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့ကဟိုစားရေးတောက်ရေးကအစတော်တော်လေးတာဝန်ယူပေးပါတယ်တဲ့တော်တော်လေးကျွေးမွေးပါတယ်တဲ့ဆိုတော့အဲအဲ့ဒါကိုသူတို့ကဟိုအဲ့ဒါဒီမစင်စားတော့ဘဲနဲ့နားရံကြီးရောကိုဒီလိုမိစုပစ်တဲ့ဟာလုံးဝမတင်တော့ဘူးတဲ့ပြီးတော့ဘာဖြစ်လို့မိစုပြန်တယ်လဲဆိုရင်သူပြောပြတယ်လုံတကြီးရွာရွာထဲမှာလုံကိုစခန်းကိုတိုက်တဲ့အချိန်မှာဟိုဘယ်လိုပြောဆိုရင်ဇက်တာလေတွေကကြဆုံးတဲ့ဟာရှိရင်ရှိမှာပေါ့အဲ့ဒါကိုနောက်တရက်ကိုလုံတရကိုပြန်တက်တဲ့အချိန်မှာသူကတရင်ပို့တယ်အဲနာယံကြီးကျော်တွေကလုံတကိုတရင်ဇက်တာလေတွေလာတဲ့အကြောင်းဟိုလုံတကိုဖုံးဆက်တယ်တဲ့လုံတရွာမှာဟိုလုံတရွာသားတွေကိုထွက်ပြေးကုန်တာပေါ့နော်ဆိုတော့ဘာဖြစ်လို့ထွက်ပြေးကြတယ်လဲဇက်တာလေတွေမိတဲ့အခါကျတော့ဟိုဟိုလူကစလျန်တွန်ကဟိုဗလဲလူကစလျန်တွန်ကိုသူကပြောတယ်နာယံယောဂတရင်ပြေလို့ဖုံးဆက်လို့ကျွန်တော်တို့ထွက်ပြေးရတယ်တဲ့အဲ့လိုဖြေကြတယ်တဲ့လုံတဟိုဇော်သားတွေကြောက်လွန်းလို့ပေါ့နော်အဲ့ဒါကျွန်တော်လည်းအပြစ်မတင်ပါဘူးကျွန်တော်ရောဆိုတော့သူတို့ပြင်လက်တဲ့အချိန်မှာနာယံဇော်ရောက်တဲ့အချိန်မှာသူ့ကိုဟိုသူ့ဆွေမျိုးအရင်ခောက်ခောက်ဆွေမျိုးစုအရင်ခောက်ခောက်လူကစလျန်တွန်ကဟိုတနတ်နဲ့သူ့ကိုထောက်တယ်တဲ့တနတ်နဲ့ထောက်ပြီးတော့မင်းဘာဖြစ်လို့ဒီလိုတရင်ပို့တယ်ဆိုပြီးတော့ဟိုတနတ်နဲ့ထောက်ပြီးတော့စိတ်ဆူဆူနဲ့အာပြန်သွားတယ်တဲ့အဲအဲ့ဒါကြောင့်သူတို့မိစုချင်းလည်းဖြစ်မှာပေါ့တဲ့ဆိုတော့ဟိုနာယံကြီးကျော်အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကဟိုဇက်လာလေအပေါ်မှာကိုယ်ဆွေမျိုးချင်းချင်းမို့လို့ဒီလောက်ဟိုကျွေးမွေးတာပြုစုဖို့တာပြီးတော့ဟိုဒီလောက်မီးစုတာမတင်တော်ဘူးနော်ဒါပေမဲ့မီးစုတဲ့အကြောင်းကိုပြောပြတယ်မီးစုတဲ့အချိန်မှာသူစိတ်နာတာကတွေးခင်စွာတာကိုလည်းစိတ်နာတယ်တဲ့တွေးခင်ပီတူတွေကကားနဲ့လာပြီးတော့ဟိုသူ့ပစ္စည်းတွေကိုစက်တီဆောင်ဒီ TV ဒီသူ့ရဲ့ပိုင်ဆိုင်တဲ့ဟိုတလုံးပြုတ်နဲ့နဲ့သူမီးတလက်ကိုတောင်းမှာပါသွားတယ်တဲ့ယူသွားတယ်ဆိုပြီးတော့ဟိုအဲ့အကြောင်းကိုဟိုသူ့အကိုကြီးကသူတို့ကတော့မမြင်ကြဘူးနော်ဟိုဘလဲဟိုမသွားနိုင်လို့မထွက်ပြေးနိုင်လို့ကြံခဲ့တဲ့မနေ့ကကျွန်တော်အမိအဖေလောက်ခိုင်းတဲ့ဟိုခမ်းစွန်းပေါကိုတိုင်ကသူ့အကိုလေအဲ့ဒါသူကဆွေမျိုးစုအရင်ခောက်ခောက်တွေဖြစ်ကြတယ်သူတို့သူ့ကိုကပြောပြလို့တည်တာတဲ့အဲ့ဒါတွေကဟိုဇက်တာလေတွေကအဲ့လိုပစ္စည်းတွေအကုန်လုံးကားပေါ်မှာတင်ဟိုသူခွေးဝယ်ကြတယ်တဲ့ခွေးဝယ်ကြပြီးမှအကားပေါ်မှာတင်ကြတယ်တဲ့အဲ့ဒါနဲ့ပြီးတာနဲ့အကောင်းလုံးမီးဝင်စုလိုက်တာတဲ့အဲ့ဒါကိုလည်းစိတ်နာတဲ့အကြောင်း तू ကအဲ့ဒါလေးပြောပြပါတယ်ခဏပဲနေဝဲမှာအခုဘောအော်တစ်ချက်နောက်ထပ်ဟို तू ကပြောနောက်ထပ် तू ပြောချင်တာဟိုနောက်ဆုံးပြောတဲ့စကားဘာဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်ဒါយ៉ាងနဲ့ဘောမဇောသားတွေကတဲ့ CNA ပါဝင်ရှိတဲ့တွန်းရောင်တပ်ဖွဲ့ကချခါဟိုင်ချင်းသွေးခင်တင်ပိုက်ပြီးတပ်ဆွေနိုင်မှတာလေသူတို့ကအခုဘုံမော်ဇော်နဲ့နားရံကြီးရောမှာပြန်လဲပြီးတော့ဟိုနေအိမ်တွေပြန်ဆောက်ဆဲမှာဖြစ်တယ်တဲ့ဟိုနောက်မောရင်ခုရောမှာအိမ်တွေပြန်ဆောက်ဖို့ကတော့မလွယ်ဘူးတဲ့အဲ့ဒါကိုနောက်ဆုံးစကားနဲ့ပြောချသွားပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ပြန်ခေါ်ရအောင်နော်အဲမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါဟိုဆရာမကစကားပြန် စကားစကားပြန်အောင်မလားဒါ အဲဟုတ်တယ်တအားများနေပြီဆိုတော့လေကိုလည်းအကုန်မေ့ကုန်ပြီခဏ ဟုတ် ဟို ပြီ မမီတလောက်လေးဘာသာပြန်လိုက်ပါအောင်မယ်နော် ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါ ပြီးတော့ အဲ့ဒါပြီးတာနဲ့ဆရာမပြီးတာနဲ့ဘုံဘပြန်စရအောင်နော်အဲဆရာမအဲ့ဒါကိုစကားပြန်ပေးပါစကားပြန်ပေးပါ အဲလူငယ်ကောင်းဆောင်အခုပုံမုံဘေးလမ်းမှာထိုင်နေလူငယ်ကောင်းဆောင်တွေလည်းမြန်မာလိုပြောဖို့အဆင်ပြေတယ်ဆိုမြန်မာလိုလည်းပြောပေးစေချင်ပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့စကားစကားပြန်လောက်တယ်ဆိုတာကဟိုအနေအများအမှားတွေပါတယ်စကားလုံးတွေမစုံဖြစ်တော့လေဖြစ်နိုင်ရင်ကိုကနည်းနည်းတက်နိုင်နေဆိုရင်လေအမြန်မာလိုလေးတွေလည်းပြောပေးစေချင်ပါတယ်ပေါ့နော်ပြင်ပြောတာပါအာဆဆတွန်အမစဘီဂရအောင်မီခါအာနာဆာ ဥက္ကဋ္ဌsi ZRA pawl nih zeitindah an khua le an lo an kangh piak hna ti si ahcun Mualkai Mualkawi khua lei in khan an rak ṭum i Mualkawi tlangbo in khan ti ko usih law meithal an puah an au an khuang i mah hnu cun kan khua an khua lei Nakzang khua lei kha meithal an puah tikah khan kan khua le kan ram ah um ngam ti lo in khan ramtang ah khan an riak ti ka si. Lo zong nei lo in kal i a fawi ahcun puan lo zei lo in khan ramtang ah an va um i ti khan an um i zeihmanh laknak lak manhnak caan zong an nei lo. Cu ve bantukin cun amah Nakzang khuami zong cu nihnih le nihnih le ti hrawng kha ramtang ah an um i cu nihnih le nithum chungah cun rawl ei awk ti rawl zong an nei lo. Ramtang an riak i puan vurh ding zong zeihmanh nei lo in khan Tikhan ni hnih ni thum chung an um i mah an i thum ni li nak hrawng ah khan ZRA pawl zong nih khan hnu an tolh ve i Tonzang lei in le tu CDF Tonzang lei in khan motor hei ti bantuk sakat motor hei ti bantuk in khan an riahnak hmun ramtang ah khan an va lak an va don hna i Tonzang khua a fawinak sim cu a himnak hmun ah an kalpi hna ei awk ti rawl pe an pek hna i i um ṭhuttonak pawl an pek hna i mah dih cun ti khan an zohkhenh hna timi kha an kan zohkhenh timi kha van chimmi si cun pahnihnak a van chim a van chimmi cu an min cu ka van i chingchiah ti lo caah khan amah Nakzang khua i mino hruaitu pakhat a simi si i ZRA pawl hi atu bantuk dothlennak an van i veika hrawng SAC he hin Tonzang khua chungah in khua an sa deuh i SAC he i bawmh in SAC he hmunkhat ah rianṭuan in hin an rak um men natein mah lam ah kan si caah tiah mah lam ah kanmah le kanmah miphun khat kan si tiah mehhang zong in siseh law rak kan rak bawmh ko hna i te a ruang cu kanmah le kanmah kan si caah sinatein kanmah nih kan ti khawh tawk tein Tonzang CC le CDF Tonzang le nih an lak hlan ah khan cun te khan rak an ti khawh an kan vei mi cu bawmh kha rak rak bawmh kha van a si ve ko i nain atu bantukin kanmah le kanmah kan si tiah kan inn le kan lo tiang an kan hrawhpiak dih. Hi bantukin kan ton tikah hin ZRA cungah hin cun kan lung a fak tuk hringhran. Atu bantukin kan cungah an tuahmi hi cu kan philh kho lai lo. Kan lung a fak tuk ti kha an chimmi si. Sihmanhsehlaw kanmah nih cun teirul kan cham lai lo. Teirul chan kan i tim lo natein Pathian tu nih teirul a kan champiak te lai ti kha a van chimmi si i a donghnak ah a van pehchapmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian mi le fa kan si ko si ahcun ramleng um ZRA a cohlang i ZRA thazaang a pe i ZRA a support tu kan pastor pawl zong nih khan zaangfahnak tein ZRA pawl hi rak kan thlauhpiak ko u. Atu bantuk in inn le lo khangh hei ti bantuk an tuah ti nakhnga lo hi Pathian mi le fa Pathian rianṭuantu ramleng ZRA a support tu pastor kha Pathian rianṭuantu nan si taktak ko ahcun rak kan thlauhpiak u. Thil khan hrim u ti a si. Mah kha leh khawh tok leh khawh mi si law kamah lei khan update um ahcun kamah lei update kan van tuah nak caan si lai i Dr. Bawi nangmah kha update na nei lai maw? Na aw, na aw na mute. Oh, sorry si, ko van mute le, try ko van lut le. Si ZRA khangpiakmi khua hna tuarpinak caah Zahnin Hrawngvun khua mi sinin Zahnin sinin dawr zakhat Thomas Hakha khuahlun sinin tuarpinak caah dawr zakhat cun Sangmen Tial Hi Sang Min Ṭial cu Vaurawng ahcun nai hrawnghrang ahcun thazaang tam cem a van chuahtu si le hrelh lo tein a cungah hin kan i lawm kan i lawm peng ko. Thazaang tampi kan pe cu kanmah Vaurawng hrim thazaang kan petu si Dora 200 van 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 chuah van rawn. Cun Robert Mang sinin dollar 50, Thawng Cin Cinzah sinin dollar 100. Cun Pu Van sin khan a ummi khan na update cang ma? Pu Van sin zong kha pan anu anu ka man kon ko le ama um lo si si le kan man update than te la si la le si kan kan i lawm tuk atu i tlang kan au mi hi tlang kan au mi hi pakhat ahcun atu an chim mi hrawnghrang hi kan nih lei hi kan i fiang lo, keimah pumpak hrim nung kai fiang lo le ki atu an man chim thluahmah tikah hin ka van i fiang ve i hawi dang zong hi bia a ngai lomi cun an i fiang lai lo. Bia ṭha te i atu i kan vaurawng a rak ṭhumi hna nih i an chimmi bia ṭha te an ngaih ahcun an i fiang ve la le kan i fian lomi cu ki soisel awk zong kan thei hna lo, ṭanh awk zong kan thei hna lo le khakha ki a ningcang lo pi kan thil khi kan chim kan rel kan ṭanh sual hna lai ti zong khi kan phang i kanmah hmunhma lei kap a si ve lo tikah khan cu hi kongkau hi kan van theih fian zong khi a van herh ngaimi khi si le atu an van chimmi vial ah hin a hong fiang ngai cangmi cu ZRA hi dothlennak ah hin dothlennak i zapi i kan zuan hnawhmi dothlennak ah hin an i cu ki interest dang an nei, ki tinhmi dang nei in a rak ummi an si nak khi a hong lang cang, a van fiang ngai cang. Hika kan sawm tawnmi Dr. Roding nih khan a rak chim tawn. ZRA hi India India lei kap zong an um, Kawlram le Kawlram le an um i Eastern Command hi cu an an cawlcangh ning hi BGF timi border guard ti khin SAC ca i ralhrang lei ca i zimati in khi ai khi pehtlaihnak nei bantuk khin an um an rianṭuan ning a si ti kha cu an rak chim lengmang, an rak chim lengmang cu kan theih. Keimah zong ka theih var zong voi tampi a chim cang le cu zong cu kanmah nih khan fiangfai ngai kan thei lo i atu i a hliah a hong langh cemnak cem cu atu i mah khua mah miphun mah khua ti ti hei ti ko selaw hi bak an i khangh piak an van ton tikah hin cun zakhat chungah zakhat bak in ai fiang cang, zakhat chungah zakhat bak in ai fiang cang i cu lawng si lo zahan ah khan hika ah ṭuanvo neitu vuanci pakhat nih khan a chimmi pakhat ah khan i hika hrawnghrang ah hin Sianram hrawnghrang i Mui Sewa nih an miphun a hrawh ning hna kha ka rak hmuh bal, ka rak ton bal i mah khakha atu kanmah ram bak ah hin a cang ve cuahmah cang ee a ti i mah khakha atu ZRA nih hin cun an dirkamh hna bantuk khi a van si tikah khan miphun mah mah miphun cihmihnak bak khi a si i atu i naite ah khan Mizo Mizo lei zong nih khan an chim. Atu i ralzaam bantuk a hung lutmi i lakah hin Mui Sewa timi bing atu i rithaisi pawl a va khi a van phur a van zuar min ummi hihi khi kan theih lo kan kan i theih lo kar bantuk i kan lu a kan la tu ding an si ti kha a chim an chim i khakha aho paoh nih Pathian zong duh lomi khua zong kan duh lomi aho zong kan duh lomi vawleicung pumpuluk nih a dohmi a huatmi kha a si i cucu atu kha kha mah kha kha atu ah khaka hrawnghrang hmunhma ah khan an pawcawmnak bantuk ah khan an hman cang ti kha zan ah khan zan hrawnghrang ah khan fiang tein an chim cang le hei hi hin cu kan i fiang cio cang ti ka zumh i keimah pumpak zong ka van i fiang ngai cang le cucaah cun hika hrawnghrang thil umtuning hi kan miphun ning pi in biatak tein kan i zuan hnawh i kan ṭanpi kan dirpi hna i thazaang kan pek hna i kan i chanchuah a hau ti hi a fiang bakmi cu si. Le cucaah cun kan miphun caah miphun a daw taktakmi paohpaoh nih tutan tlang kan aumi zawn ah hin zeite tal thazaang rak chuah ve u. kut rak sam cio u. Bia hi cu an chim ko lai, an chim ko lai. Bia hi tampi an kan theih lomi zong tampi rak um rih ṭhiamṭhiam. Na a tlangpi in cun kan i thiang pah dih cang ko ti um tu ning kha. Le a biapi cemmi tu cu thazaang kan chuah cio tu hi a hau. Midang bochan awk lo. Keimah, nangmah kan kan thazaang kan chuah lo si an cun a sung khan he ai lo ko. A sung a khan ti khan ai lo ko. Cucaah cun a sung a khan lomi paohpaoh thazaang chuah ko rih hna usih law zeite tal kan ti khawh tawk zeital cu a um ko timi hi i thei hna usih law thazaang chuah ko hna usih, dirpi hna usih, thazaang pe hna usih, thla zong campiak hna usih ti tu kha update tuah pah khan keimah lung um bia te kha ka van tanh chih duh ta. Kai lawm ni sui. Siseh tampi kan nei. Mipi a kan zohtu zaangfahnak te dongh tiang rak kan zoh pi na kan zoh lawng si loin kut samh ding zong kan thar in kan van i sawm ṭhan hna, rak kan share piak cio ti zong ka thar in hika in van request ṭhan kan duh hna. Hla pakhat ting ka dang hna hnga ma? Dang hna, dang hna. ပူမုံတို့လည်းပူမုံတို့ဘက်ကလည်းထိုင်လာကြပြီဆိုတော့ကျွန်မတချင်းတချင်းတစ်ပုတ်အာဒီနဲ့တီးဆိုဖျော်ပေးပေးချင်ပါတယ်ပေါ့။အာဒါကကျွန်မတို့ဒီ2021အမ်2021 March လ February လအကုန်မှာကျွန်တော်တို့ဟာခါမှာဆန္ဒပြတုန်းကနေပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဒီတချင်းလေးထုတ်ဖြစ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်ပေါ့။တနေ့ကျရင်ဒီຢာတွေအကုန်လုံးပြီးဆုံးသွားပြီးတော့အာနိုင်ကိုနိုင်ရမယ်ဆိုတော့တော်လှန်ရေးတချင်းဖြစ်ပါတယ်ပေါ့။အဲ့ဒါလေးဆိုပေးချင်ပါတယ်။ ဟုတ်ကဲ့ပါနားဆင်တော့တဆင်ကြပါခင်ဗျာအားလုံးအားလုံးကဟိုဟိုတရကတော်ရတော်ရတိတိတိအဲ့တော့ပုံကိုယ်တိုင်ကိုယ်တိုင်ဆယ်မြပေါ်ဆယ်မြပေါ်တက်ပြီးတော့ဟိုဟိုဟိုဟိုသူစီပါတယ်လို့ပါတယ်လို့နော်ဟုတ်လေဟွာဟွာကြာရင်ကောင်းကောင်းတွင်းရမှာပွေတော့ကောင်းကောင်းလေးဟိုဟိုပွေတော့တခုကောင်းကောင်းလေးကျင်းပမယ်အဲ့ခါကြာရင်အဆိုရှင်အနေနဲ့အဆိုတော်အနေနဲ့ခေါင်းဆောင်ခိုင်းပြီးတော့ဟို state show ကိုကောင်းကောင်းလေးလုပ်ဖို့ရှိတယ်လို့ဆရာမကိုပဲဖိတ်မှာပါလို့နော်ဘင်ဂျမင်စွန်းတော့နဲ့အားလုံးကိုချင်းအဆိုတော်တွေအားလုံးကိုခေါ်ပါမယ်လို့ ကဲပါကျေးဇူးတင်ပါတယ် နားဆင်ရအောင်နော်အောင်နော် တို့ရဲ့ကပါကြီးဖြာနာနေပြီအိုးတို့အိမ်မက်တွေလည်းပျောက်ဆုံးတော့မှလားဘဝတွေအလေးလေးနေပြီတို့ရဲ့ကပါကြီးပျော်ရွှင်ခြင်းများလေဝေးလွင်တော့မှလားဘဝတွေ ခံနေတဲ့ဝါရလောင်နေရင်ရုံထွက် Sorry ပါကွန်ပျူတာဆင်မပြေတော့လို့အစနေပြန်ဆိုလိုက်ပါမယ်နော်ရှမ်ကဝန်ထောက်ထန်တလား Sorry. တို့ရဲ့ကပါကြီးဖြာနာနေပြီအိုးတို့အိမ်မက်တွေလည်းပျောက်ဆုံးတော့မှလားဘဝတွေအလင်းနဲ့နေပြီတို့ရဲ့ကပါကြီးပျော်ရွှင်ခြင်းများလေဝေးလွင်တော့မှလားဘဝတွေ ခံချင်နေတဲ့ဝါတွေလောင်နေရင်ရုံးပြဖို့ခက်လောကဒဏ်တွေကြားတယ်စိတ်တမချနဲ့ဆွေမရှုံးတဲ့တနေ့မှာအောင်မြင်ရမယ်နေ့ တိဆောက်ကြမယ်လူလူချင်းမြတ်တာတရားထားတာဆန္ဒဖေးမှကူညီနဲ့တို့ရဲ့ကပါတီတွေမှာအကောင်းဆုံးအသက်ရှင်ကြရမယ် တို့ရဲ့ပါတီဖြာနာနေပြီအိုးတို့အိမ်မက်တွေလည်းပျောက်ဆုံးတော့မှလားဘဝတွေအလင်းတွေမဲ့နေပြီတို့ရဲ့ကပါကြီးပျော်ရွှင်ခြင်းများလေဝေးလွင်တော့မှလားဘဝတွေ ခံချင်နေတဲ့ဘဝတွေလောင်နေရင်ရုံထွက်ဖို့ခံ lockdown တွေကြားတယ်စိတ်တမချနဲ့ဆွေမလျှော်နဲ့ဒီနေ့မှာအောင်မြင်ရမယ်ဒီနေ့ချရင်ဒီအရာတွေဟာဆုံးသိရမှာပဲခဏလေးတော့အားတင်ထားပါအောင် နေချင်ရာရာတွေဟာကောင်းတိုင်းဖြစ်ရမယ်။ဝါတဲ့တိဆောက်ကြမယ်လူလူချင်းမြတ်တာတရားထားကသာနာဖေးမကူညီရင်လေတို့ရဲ့ကပါတီတွေမှာအကောင်းဆုံးအသက်ရှင်ကြရမယ်။ နေချင်ဒီအရာတွေဟာဆုံးသိရမှာပဲခဏလေးတော့အားတင်ထားပါအောင် Oh တနေ့ချင်ဒီအရာတွေဟာကောင်းနိုင်ချင်ရမယ် Oh တဲ့တိဆောက်ကြမယ်လူလူချင်းမြတ်တာတရားထားကသာနာဖေးမကူညီရင်လေတို့ရဲ့ကပါတီတွေမှာအကောင်းဆုံးအသက်ရှင်ကြရမယ်အကောင်းဆုံးအသက်ရှင်ကြရမယ်အကောင်းဆုံးအသက်ရှင်ကြရမယ် ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လုံးလုံးတံပီကနေ Nangmah nih zeitin na ti le midang kan ti ding mi keimah nih ka van ti ta ko la. Ka don te ka cu. Man ka ti piak ne. Eh, tu hi vei ah na nungak chin lengmang le vei mipi zong nih a nungak chin lengmang an in ti le nungak chin lengmang le tu hi lo bak lo vei ah nai ven deuh hau men lai tu hi na aw dong tha deuh. Cun na maih deuh kan ti lai cu. Tu chan holh cun na maih deuh kan ti lai cu. Na cian deuh kan ti lai ma. Le cia tha taktak si. La tha te. Eh aho hla la si ma kha aho hla la si. Phiu phiu cho tung si ma. Keimah ta si ko. Dothlennak kan tuah ka Hakha i lampi chuah in duhlonak langhter kan rak tuah cuahmah lio i kan rak tuahmi hla te si. Aho phuah mi. Um, Thun Thun. Oh, okay. Si si a tha tuk. Si dothlennak hla si dothlennak hla paoh hi caan ka nei lo si khom viar hna ning law website pakhat te khin chia hna ning law ti hi ka duh ngai nain caan ka nei bak lo le keimah pumpak zong nih cucu a ti khomi um hna selaw ka ti khawh la timi nan um a si ahcun funding kan tuah hna la. Cucu dothlennak an phuahmi hla vialte mu an phuahmi hla vialte hi hmunkhat te ah khin khi collection khi tuah khi ka duh ngai keimah pumpak zong nih mu. Cucu keimah pumpak bak nih funding ka tuah la mah ka mu huam min um ahcun le hmunkhat te ah khin chiah i cucu khi ngaih ngaih ṭhan lengmang ding ah khin mu zeicah an sunglawi tuk cucun sullam an nei tuk fawn cucun mipi ca zong thazaang an si. Oh. Si kan kan i lawm kan i lawm taktak le si kei cu kei cu ka van i thang le ka update ka van tuah la le. Okay. Bawi nu bawi hlawn chairman rak lut i dollar 50 atu i nakzang bongbawl khua tuarpinak ca timi a van thawhmi te kha update ka van tuah ṭhan. Le cu kan i lawm tuk. Update tuah kha kan leba kan leba cio a si ti kha rak thei hna usih law leba cham lo hi a poi ngaingai mi a si le atu i hi bantuk fak taktak i an tuarmi zawn i i thazaang kan chuahmi hi miphun sinah leiba kan cham Pathian sinah leiba kan cham bantuk ah khan ruat hna usih law thazaang rak chuah cio ko hna ti kha ka van chim duh kha nangmah liliang khan kan kan hruai rih ko. Siseh, cuti si ahcun tuzing tuzan hi Pu hi a van i manh lo, a van buai tuk pah lio kha si le atu hi holh holh caan kan pe kho bal rih lo le Pu nangmah caan ka van in pek ta lai. Nangmah nih a ṭha rem ning in le mipi sin sawmnak in siseh, biahal duhnak in maw a dangdang nangmah na sermi te van chim ding Pu ka van in sawm ta lai. A dih in khika lei kan mikhual lei ka caan ka pek ṭhan lai. A chim rih lomi tete van um pah tikah khan. Siama Meli ka lawm. Ca tawite ka van hman lai tuzaan ah hika CDF Tonzang lei in vanchiatnak a tongmi zatlak phuichimnak a tongmi khua upa hna hruaitu hna mui zong kan hmuh hna i pakhatnak ah lunglawmhnak ka van chim ta duh kan i lawm taktak. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi le tutan i vanchiatnak a tongmi hna caah kut a samhtu dihlak nan cungah kan i lawm hringhran. Zaanfah tein vaurawng thazaang petu nan cungah kan i lawm ti kha hawihlan te ah chim lo awk a ṭha lo ka van chim ta ko. I thil dang kha ka van chim lai lo i tlawmpal te hi ka ah comment tete zong ah khan van ṭial cun tu chun ah keimah messenger hmanh ah hin minung panga bak nih an van ka kuatmi a um i hika i CNO, CNDF spokesperson kan ti lai cu spokesperson lai timi interview an tuahnak te Falam khuapi tuarpinak dirhkamhnak ca i Vaurawng nih tlang kan aumi kong he pehtlai khan tlawmpal te i theihthiam lonak a um caah khan kha zawn te kha tawite van fenh ta ka duh mi si. I tawite in ka chim lai i atu a rauh hlan tlawmpal ah Salai timi nih a chimnak channel Mizo channel ah khan kha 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 fenhnak kha ka van tuah ve ṭhan lai. Zeicahtiah cun Mizo kan unau hna Mizo tampi nih khan an ngeih vemi a si tikah khan i vaurawng kan dirhmun kha a fiang lomi nih phun dangpi hna in kan ruah lai ti kha phan awk a um ve caah khan van fenhter kha a hau. Le zeidah van fenhter ta ka duh ti ahcun tutan ah CBE Operation Jerusalem Operation cu thlanga chung an hon kal tikah an re thei taktak. A donghnak ah Pathian nih teinak a pek hna i ho paoh nih kan lawmhpi hna i thinlung tak tein kan lawmhpi hna. Pumpak mimal in chawlva in siseh, thlacamnak in siseh, hmurlaka zong in siseh, ca zong in siseh, a phunphun in lawmhnak a langhtermi mi tampi kan um. Kan miphun dihlak in Falam khuapi an lak cu kan i lawm ti usih law kan panh lai lo, kan i lawm dih. Cu lakah tutan ah Vaurawng nih Falam khuapi tuarpinak tiah tlang kan hon au i hi zawn ah hin Vaurawng ṭha te a ngaimi nih cun nan i fiang lai. Ṭha tein kan chimmi a si. Zeidah kan chim ti si ahcun CNO, CNDF, CB kan chawn hna lo, contract kan tuah hna lo. Anmah operation ca i tlang aumi si loin Falam khuapi mipi harsa mi hna hi tluk in an harsa i zeihmanh a thei lo bantukin hnachet bantukin ramleng ah ummi mipi kan i umtermi hi a si kho lo. An ral hi zeitikah kan ral hi zeitikah kan tei lai tei lai lo ti hmanh a fiang lo. Sau tuk ral an zam cang. Ramleng mipi nih ziah hitin kan zoh sawh hna. Hi tluk i an harsatnak hi tiah kanmah vaurawng team ah tlang aupi dingin van chuahpi a si i kan ceih tikah hi thil hi anmah chimh ah a ṭha maw ṭha lo, anmah thanh ah a ṭha maw ṭha lo ti tiang zong kha kan i ruah dih cikcek. Tikah anmah kan chimh hna kan thanh hna a si si ahcun official in CB he vaurawng ah tlang kan au a si si ahcun tulio kan dirhmun ah Mi tampi thinlung dihlak in kan i daw, kan i theithiam nain aa theithiam lomi le aa hmu thiam lomi zong kha tampi an um ve caah khan hi cu hot issue tuk a si caah zei kan ti hihi cu anmah kan chawn hna lai lo, kan theihter hna, kan chim hna lai lo. Mipi ca tlang kan aumi si ca ti kha kan timi kha a si. Le cu caah cun CNO, CNDF, CB dirkamhnak caah operation dirkamhnak caah tiah tlang kan au lo ruangah anmah he aa pehtlai lo caah anmah kha kan theihter lomi hna kha a si. Le tutan ah hin caan sau zong kan au lo i mipi zong kan baat cang caah chawva zong tampi a chuak lo thongthum le zathum a chuak. Asinain anmah CNO i secretary 3 nak a si rua a dirhmun a sining kha ka chimmi ka palh sual kho men. Cu he cun ṭha tein contract nak kan tuah i ka chawnh tikah kan i chawnh tikah mipi leikap dirhmun mipi harsami hliam a tuarmi mipi chungin hliam a tuarmi hna an um maw bom a tlak tam tuk tikah mipi chungin hliam a tuarmi hna an um maw asilo sile nuncan khuasaknak ah a harsa tukmi hna deuh in ti bantuk hna in a um a si ahcun kha hna pawl kha bawmhnak caah khan kan timi si i nanmah nih nan cohlan a si ahcun nanmah nih nanmah sinah kan in pek hna i nanmah tu nih kha hna kha nan pek hna lai. Nan cohlan ve nan cohlan lo a si si ahcun a poi lo. Hika lei hin a ṭha bik in hi bantuk a bawmtu hna an um ko caah cu hna sinah cun kuat khawh si ko ti kha kan i chawn i ṭha tein kan i ceih. A ṭha tuk a ti. A ṭha tuk a ti. Amah kha ṭuanvo an pek CNO nih. Ṭuanvo an pekmi si caah khan amah he kan i chawn. I kha tikah a va chuahpi a va upa sin dang ah khan a va chuahpi an va ceih tikah khan amah kha ṭuanvo an pek le kha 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 a zei si hmanh si le hi cu CNO lei kap in khan cun kan cohlang lai lo timi kha an rak ceihmi kha sinain fiangfai tuk khan tuan ah a ka chim ngam lo khi aa daw tukmi hna a theithiam tukmi hna kan si tikah vaurawng zong cu an kan theihthiam tuk vemi kan si tikah khan an ca khan a har ngaite asinain an cohlan khawh lonak a ruang te kha a um ve tikah khati khan a ka chim lo i phaisa kuatnak tu kha a hnu ah ka van in chimh te lai tiah a ka ti a zerh in kan rau a ka chimh ti lo tikah ka hal ṭhan tikah a dongh ka hal ṭhan tikah nihnih nithum chung hrawng ah ka van in pek ṭhan te lai ti tikah a ka chim ṭhan ti lo tikah kha phaisa hi hika tampi zong si lo tlawmpal te lawng si ko i nangmah sinah direct in kan van kuat lai i nangmah tu nih a herhnak zawn tu ah rak kuat te ko ca tiah ka van ti tikah cuti ka ti hnu lawng ah cun fiangfai te khan a van an van a van ka chimh i a a zei si hmanh sile kan i lawm tuk ko asinain tutan tu lio kan dirhmun te ah cun khati kan um chungah khan ani khuapi an hon lak kha si cang an hon lak cang tikah tutan kan dirhmun le kan dirhmun kan sining ah cun a zei si hmanh sile hihi cu kanmah CNO nih tu nih cun CB CNO nih cun cohlang hlah usih kan neh hnu tu ah caan rem um ko lai tiah an ti e ka lung nuam lo ngai tiah khan an va a van ka chimh ṭhan a a poi ṭung lo a poi hrim lo hi hi cu mipi harsa mi hna mipi chungin hliam tuar mi maw harsa mi maw an um si si ahcun Falam mipi chungin kan ti a min men te thinlung tak in kan in lawmhpi hna hi tluk i harsatnak nan ton tikah aw aan neih lo le kan sin khi hi tu atu bantuk i zeihmanh theihpi lo rumro i hnachet bantuk rumro mitcaw bantuk rumro i kan ummi hi kan thinlung nih a celh lo i mipi kan i huat ṭung lo aho zong kan i huat ṭung lo policy aa danmi cu rianṭuannak a si ko i rianṭuannak aa danmi kongah kanmah mipi kan i dawt ko ṭung cucaah cun hi te hi cu kan i theihthiamnak kan i dirkamhnak kan i cohlan cohlan lo pek ah kan i dirkamhnak a langhnak a si ko ti khan kan hei ti bianuam te kan han i ceih i cuticun CNO leikap i atu tlang kan aunak kong he ṭuanvo a neitu he khan biakhiahnak kha kan van nei i i amah zong hi aa nuam lo tak ve i herh a si si ahcun van i chawnh van i biak i khati van chim ve zong kha a thinlung um ve nain a biapi a herh a loh kha khatiang kha za ko ti kha kan hon i ti ning si. Le cu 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 Vaurawng nih Falam khuapi dirhkamhnak tuarpinak caah tlang kan aunak a sullam le a ruang le a sining te kha a si. Kanmah zong nih mi zong kan sawm lo, An kanmah lei zong midang zong kan sawm lo, anmah lei zong kan sawm hna lo. A ruang cu hi hi thiang tein lungthiang tein kal kho seh ti kan duh. Zeicahtiah cun CB le CC ti bantuk thinlung put kha fak deuh ngai te i a nun lio caan te a si tikah hihi cu hiti te hin kalpi ko usih ti khan kan timi a si i mipi lei kap a ruat thiam lomi le a thei thiam lomi nan um sual ah hi zawn ah hin kanmah Vaurawng lei kap zong hi kan i ralring taktak ve. Amah CNO CNDF lei CB lei zong nih an theihthiam ṭheo lai tiah ruahnak kan nei. Zeicah kan ti cun Vaurawng cu thleidannak a neimi kan si lo. Atu i CB aa timi vialte hna khi Vaurawng nih a si khawh chung Vaurawng le mipi nih hetchet tiah kan dirkamh ko. Nihin ni tiang kan dirkamh ko hna. A hram thok tein a hram an hram thok te zong in kan dirkamh hna i nihin ni tiang kan dirkamh ko hna. I pom ning le hmuh ning le sining balte aa dannak tete a um tikah kha bantuk zawn ah khan bia i elhnialnak zong a um kho cu ti deuh kha ti deuh tiah kan i tinak zong a um kho kha cu policy a si i minung ah si loin rian kong a si caah kha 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 i buaipi ding a si lo a ṭha ko khate kha mipi nih rak kan theihthiam piak u kan dirhmun kan sin khite kha siamah meli cu te cu fenh ta ka duh tampi ka lawm caan na ka pek caah. Siseh, Pu fiang takin na van kan chimpiak kan i lawm tuk. A ruang cu mipi tam deuh zong nih khan an kan hal le live zong in siseh, comment zong in siseh, biahalnak zong zong in siseh, Vaurawng team a simi paoh nih khan kan donmi thil kha a si. Kha bantuk na van hrilhfiah tikah khan a ṭha taktak mipi tampi zong nih an rak i fiang cio lai ti zumhnak ka nei. A cheukhat lungput thurhnawmmi ca le bang ahcun mah kha Vaurawng nih phundang tuahmi phunphai khan ruahchih tam mai overthinking pawl sin le bang ahcun mah kha cu si na van kan hrilhfiah caah khan kan i lawm tuk. Cuti si ahcun hi kan mikhual le ka caan ka van pe ta rih lai. ပမုံတို့ဘက်ကဟိုစကားမပြောသေးတဲ့ဒီ live stream မှာမပါဝင်သေးတဲ့မပြောသေးတဲ့သူဘယ်နှယောက်ကျန်သေးလဲမသိ ဟုတ်ကဲ့ဘုံမိုးဇိုတာအဖွဲ့ကြံသေးတယ်တယောက်ယောက်တော့ထိုင်ပါတယ်လို့ ဟုတ်အဲ့ဒါဆိုရင် ၃ယောက်ပါ၃ယောက်ပါ၃ယောက် ဟုတ်ပြီသူဟိုပါပေါ့တုတ်တုတ်လေးပေါ့နော်အာသူတို့မြန်မာလိုပြောလို့အဆင်ပြေတယ်ဆိုရင်တော့မြန်မာလိုပြောခိုင်းပြီးတော့လည်းမပြေတာကြတော့တစ်မျိုးပေါ့နော်သူတို့မနိုင်ဘူးဆို တော့မြန်မာလိုမတတ်ဘူးဟိုဟိုတခွန်းနှစ်ခွန်းပြောပြောပြတာနဲ့ဟိုချက်ချင်းဟိုစကားပြင်ရအောင်နော်အဲ့လိုလုပ်ရအောင် တယောက်ပြီးမှပြန်လိုက်ပါအချိန်လဲဒီနေ့ကတော်တော်လေးအခုဆိုရင်တော်တော်လေးအချိန်နှောင်းနေပြီပေါ့နော်ကျမတို့ stream ထိုင်တာလေးကြာ ပြောခိုင်းလိုက်တော့မယ်ကဲအကိုကြီးစားပါတော့ဥပါရဲ့ တနကတော့တော့ကနာမည်တွေကမပြောလဲရတယ်ဥပမာလက်ရှိမှာအာရွာရွာရဲ့ဥပမာပေါ့နော်ဘလို့ရာထူးစသဖြင့်အဲ့လိုပြောပြရင်နာမည်တော့မပြောလဲရပါတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့အခုကျွန်တော်တို့မေးချင်တာကလက်ရှိသူတို့ရဲ့ရင်တွင်းခံစားချက်ရဲ့သူတို့ရဲ့အခက်ခဲရဲ့ ZRA ပေါ့အမီဒီသုံးမျိုးကိုမေးချင်တာဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်အဆင်ပြေဒီသုံးမျိုးပဲပြောပြပြီးတော့မှနောက်နောက်နောက်နေ့တွေမှာကျမတို့ဆက်ပြီးတော့မှအချိန်ရှိပါသေးတယ်ဆိုတော့လေ အဲခံစားချက်တမျိုး Kei ka min ai na pau buang mual mau yet de pen de ni bang ni ta chen i khwang chin se buang ton yang ka ni ta chen tu su ni som le thum yet de ka kho wang tu ha cycle si som le si ni ai sui pe chi chiang in cycle bel nga zo lo in si gu to ai pe si lo cing dong ko hol thei ung cing ei hol pia ziau mo wa tua chiang in na lang lama na lang kap ding ci na pe wa na kho dang wa na tai lo cin pen alu kang ni su ding hi tun bel na tai lo na hi chiang un kang mei hal su hi ei ci un ni som thum a tuat an na huan un ei ci chiang in an ka huan pia chiang un ang sin non si wa a jing ni chiang ka nga wa un sin si wa a jing ni nai som ta chiang in na dang pan kile kya zo mo to to kile kya zo cho mo koi pan sa kam tai ni en pe sa kia mun na kep siu le nong kho long ki hal di hi a chi chiang in ko long ka zau a ka kho talam tong si ka ti na wa khuazang in ka tai wa pa na zan ni ko tiang un a zing ni nei yet ki min ka khua u ha ki pan ta u te tua hi ma bangin tun a Tonzang a um ding ti lei zong bang bang ti um ding ti ka gel thei si wa bo mo la um cha ding ti lei zong ti khalam to kinai ka hi zo chiang wa ki um ngam tuam lo wa ti kha zam pi tui siang ti ra na ti ka kap ten dei tai nang la zo in ang pang zo le tua chiang pen bo mo a in ki bol ngam pan ding hin sin tua mi ken ke ni nge. Eh, tuno na me ka ai za pau ba bong mol zo ta ai za pau lo kho ba re re zeda le ve Tonzang gu pit de ni mane pai ko tong yet apple la tong yet ni mane pai ma bong mol zo gu phiat la pi ro eh men do kan kong de အာဖွတ်မပြီးလို့ဖွတ်ပြီးရင်တရောလုံးကိုမီးစုပြီးမှာတဲ့အာဆိုပြီးတော့ဟိုဟာစိုက်ကယ်ကိုအတန်ဓမ္မရှာခိုင်းပြီးတော့စိုက်ကယ်ကိုအကုန်လုံးစောဆွဲပြီးတော့တွန်းကြံကိုတိုက်မယ်ဆိုပြီးတော့တွန်းကြံဘက်ဟိုစိုက်ကယ်နဲ့ဟိုဘုံမဇောသားတွေကရက်စိုက်ကယ်နဲ့နားရံဘက်ကိုဆင်းသွားတယ်တဲ့ပြီးတော့ဟိုအယောက်30စာဟိုပြက်လက်တဲ့ချိန်မှာအယောက်30စာဟိုထမင်းချက်ထားပေးဖို့ဟိုမှာထားလိုက်တယ်တဲ့ဆိုတော့အဲနောက်တရက်လည်းသူတို့ကထမင်းလာမစားတော့ဘူးဆိုတော့ဒီတိုက်ဆောင်နေတာပြီးတော့တွန်းစံကိုဟိုတိုက်ပြီးပြန်နောက်ဆုတ်တဲ့အချိန်မှာမော်ကွိုင်းရမီမော်ကွိုင်းဇော်ကနေလာပြီးတော့ဟိုကျွန်တော်တို့ဇော်ကိုမီးလာဆုတ်ခြင်းဖြစ်တယ်တဲ့ဆိုတော့အိမ်တွေလည်းပြောင်းပြီးဘာမှလည်းမရှိတော့ဘူးဆိုတော့တောင်းရမှာနေဖို့အားလည်းခက်ဘာစားရမလဲဘာတောက်ရမဘာဝတ်ရမလဲခက်ခဲရှိတယ်ပြီးတော့ဇွာဟောင်းမှာပြင်နေဖို့ခုဇွာမှာပြင်နေဖို့ဆိုတော့အင်ကမရှိတော့ဘူးပြင်ဆောက်မယ်ဆိုပြင်တော့လဲဇက်လာလေရဲ့လမ်းကြောင်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မဆောက်ရဲဘူးဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ရဲ့ဟိုတပ်ဖွဲ့ဝင်များကချင်းပြချင်းလဲခုနကသူပြောလို့က အီဂါကပ်တယ်လို့ခေါ်တဲ့ဟာကိုဟို CNF CNL နဲ့စီဘက်တွန်းတပ်ဖွဲ့ကိုဆိုလိုခြင်းဖြစ်တယ်အီဂါကပ်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့ကိုယ့်ရဲ့တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေက An line a rawk lam a si hnga. Na aw tlau ka pavan. An line an line an line si ko hi. An line van tlak kar te khan update te keimah ka van tuah ta la. Canada lei in Tawk Thang Nakzang khua le Bongmol khua tuarpinak ca tiin dollar 200 a van sammi cungah lunglawmhnak tampi kan nei peng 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 pe hnu sih. Siseh kan mikhual lei khi online lei in chambaunak tlamtlin lonak zong a um ruangah si kho men i tunai a van chim chung te khan tlawmpal te ka van le duhmi cu fawinak chim ahcun ZRA nih an khua khangpiak in le lo khangpiak a tongmi khua khua e khua chung um kha an van si i zeikhom a si ah Atu ah hin a tampi cu ka chim ti lai lo i in khanghpiaknak kong kha cu an chim i aa lo dih cang aa lo dih cang ko caah khan atu boruak ah hin Tonzang ah van um ding tiah le zeidah kan ei lai zeidah kan din lai mi hi ma midang midang kutdawh midang bawmhnak hngah in maw kan um peng ko lai kan khua le kan ram ah kir in inn kan sa kan khua le kan ram ah va kir usih tiah le kan kir ahcun inn le lo kan nei ti lo. E inn kan sak lai van ti ṭhan ah le ZRA pawl an kalnak an palnak khua le ram a si tikah zeitin hmanh in inn le lo le aa sak ngam fawn lo hei ti bantuk pawl kha an van chimmi si i zeikhom a si ah Zeikhom a si ah an tuarnak cu mipi nih kan van theih kan van hngalh dih ko caah khan zeikhom a si ah kanmah le ti khawh tawk cio in bawm rih kutsamh rih ko hna usih. Nutar putar ngakchia nu le pa le tiin tu ah inn le lo tampi 76 le 34 kan fonh ahcun zeizah dah chuak cu inn za le inn hra inn za le inn hra khang i minung 145 leng ralzam dirhmun an um. Ei awk din awk nei lo, riahnak hmunhma nei lo, hnipuan fen nei lo in kan unau hna an ṭap an hramnak hi kanmah nih kan ti khawh tawk cio tiin an mitthli hnawh ve hna usih ti zong kha ka van in sawm ṭhan hna i tuzing tuzan kan caan hi tin te kan kalpi a sa van sau pah cang le ti anmah lei zong online ṭha ti rua lo. An lut kho ti lo te. E, siseh law kan caan hmannak update hna kan neih te cu update van tuah ta usih law update bak ma ding kan kan caan donghnak kalpi ko hna usih ca ti. Update khan na tuah ma kan pek mi kha. Nangmah na ka pek mi kha ma. Ah. Eh, Dr. Boy nih a van luh tikah mah nih tuah la le van duh lo cun kan tuah te la ti van tuah lo lo ko. Eh, siseh. Pu Cung Bil Thang Tlangpi Melbourne khuasa sinin tuarpinak ca dollar 50 kha kan pathum in kutbengh he lawm sih. Se a Dr. Boy te update ding na nei ti lai ma? Update ding cu a thar um ti lo. Asinain hi zarkhat chung ti awk tlang kan man au cang le si atu lio ah hin vaurawng zong hi tlang au hi kan ral le a chia ngai sinain i hnek ngai buin le khi teirialnak lungput he khin tlang kan au mi khi si i mipi zeimawzat nih zahceo nih an kan thangchiat lai, an kan soisel lai ti kha kan i theih cia. Hi mi, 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 mi tlawm deuh tu nih khan eh thazaang kan pek lai ti kha khi kan i, kan i theih cia. Cun tunai pumbawi i a van chimmi zong kha hihi khuaching chan kan si vaurawng cu a kenkip ah i pha zo ngai i i a si khawh chungin a kenkip ah tlang au mi kha miphun huap in khi a politic pawl khi biapi tuk ah chia lo khin mipi harnak sorry mipi harnak kha i maithlak in tlang au mi kan si i kha tikah atu Falam hrawnghrang i a van rawk ning khua te hna a van rawk ning le mipi an har ning khua te an chuahtak ve ning kan tuah tikah khan zeitel a ṭhahnem ko lai timi khan tlang kan au mi kha si i a herh cemnak zawn te ah kan zoh kan zoh lai i a herh cemnak zawn te ah khin ki mah hi a chuak mi te hi kan kuat te lai timi khan a hramthok tein bia kan rak riah cia mi kha si i atu ah kanmah sin thang a phan lo kanmah sin thang a phan lo an ti ah khan cun an ti ko lai. Asinain kha hramthok tein kan rak ruah cia mi kha si ko. A zaw ka te ai relrem cemnak ding ah hin mah kha tangka thazaang a chuak mi kha a tam zong a tam lem lo. Na kha kan pek te hna lai timi kha i kan rak chimh cia mi kha si ko. Na kha kha a vuivai mi, a zai mi, a kan soisel mi kha tampi an um lai ti kha kan rak ruah cia khi si ko. Asinain kha bu khan kan pah chih mi khi si. Atu kan au mi zong cu ṭhiamṭhiam si ko. Atu i ZRA he pehtlai in atu i Nakzang le Buangmual khua kongkau tlang kan au lai zong ah hin hi tlang au si law mipi soiselnak le kam khat khat lei khat lei kap i khi thangchiatnak bantuk khi kan i veng cawk lai maw timi zong hi kan ruat cia ko. Asinain zeikhom si ah a khuat ning te hna i hiti duh piak khangh piak a tongmi cu i kan i khuaruat kho kan um kho ko. A ṭha lei kap i khuaruat mi an um ve ko. A chia lei kap i khuaruat mi pawl cu an duh paoh in chim ko hna seh, rel ko hna seh, ṭial ko hna seh. A ṭhatnak lei kap i khuaruat kho mi an um ve ko caah khan a ṭhatnak lei kap i khuaruat kho mi caan hna caah hin kutka ong ko u sih tiin tlang hi kan au mi si. Le khakha hechet tiah thangchiatnak le cucun soiselnak tampi kan ton lai ti kha kan theih cia ko. Le cuticun kan kalpi mi kha si le atu zong zeimawzat kha mipi nih thazaang nan van chuah le hi a ṭhahnem ngaingai ko la ka zong kha le khi mipi thazaang a chuahmi nan cung ah khan kanmah Vaurawng zong kan i lawm. Le hiti te hin ai thazaang kan chuah ṭualmal khi a hau ko rih kan dothlennak hi khi kan hmabak khi a tam tuk rih. Le zei zei zawn ah khin kan dir zong kan i hngal rih lo le cucaah cun biatak tein i hnek ṭualmal hi kan hau rih ko hna i thazaang pek herhmi thazaang pek kan hau, forh herhmi kha forh kan hau, hnemh a haumi kan i hnemh a hau, hramh a haumi kan i hramh a hau hna i cuticun kenkip in bia he hla he vaurawng cu a kalmi kan si i kanmah zong hi khuacaan kan tha hi a ba ve caan zong kan nei ve lo cu bu cun kan i hnek ṭualmal mi cio kha a si ko le cucaah cun zei can zong kan kal khawh lai hmanh khi kan thei ti lo le hi tiang ah thazaang a kan pe pengtu thazaang a chuahmi nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk atu Nakzang le a bikin Buangmual khua kongkau kha kongkau ah kan i fian cio lomi zong tampi kan van i fiang cang tu cu i kan i fiang cang an konglam hi ka fiang tein khi an chim rih dingmi um ko nain tuzan an live kha a van piat chim dingmi tampi an nei rih ko lai nain um ko rih lai nain khakha a tlangpi cun kan i fiang viar cang le dirpi awk zeidah ṭan awk dirpi awk thazaang pek awk an si timi le a zei hi dah thazaang pek lo awk an si timi zong kan van i fiang viar cang le cucaah cun kha dirhmun khan kal ko hna usih law a bikin teinak tu hi kan hmaithlak cio mi kha si le khali kap tu ka ka hlang ṭi ko hna usih vaurawng zong kan ba bak ve kan i hnek ma kan i hnek nak lawng bak a tang i hnek hlah usih law vaurawng hi a dih cang lai kan i hnek kan i hnek mi te lawng bak khi atu i a tang mi khi si cang i mipi nih i soiselnak bia thangchiatnak bia hna tam deuh hna a tam deuh si ahhin cun i hneknak thazaang zong hi a nei kho ti lo dingmi zong hi kan si kho men. Cucaah cun critical point ah khin kan dir ve cang. Kum li chung kan au cang i kum li chung thazaang he a si khawh chung kan chuah kan caan kan pek cang i nunnak a pemi hna tampi an um. Thisen a luangmi pumpat tlamtling lo ummi dirhmun a phan cangmi tampi an um. Anmah mithmai zoh in atu ah hin kan i hnek pengmi a si i hi pin tu hi a si khawh chungin thazaang kan dihlak tein ṭangṭi ko hna usih tei tei hrimhrim kan hau timi lungput he khin kalṭi ka rih ko hna usih ti te kha ka van chim duhmi khi si donghnak ah ka lawm. Siseh, kan caan hmannak cu mah vial kha van si ko seh law, mipi a kan zohtu, hramthawk online dongh tiang a kan zohtu nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti ka van chim ta ka duh. I atu nai i Pu Mawi nih a van chimmi kha a thei manh lomi hna nan um ahcun atu kan stream a dih ahhin nai i nai i Vaurawng nih fan a kan kawlmi kha CB ca zong si lo, CNO, CNDF ca zong si loin Falam mipi bawmhnak caah tiin siaherhnak kan aumi si. E Tidim ca zong ka hlan kha kan rak au bal rua ka ti ti. Tidim inn le lo khang rak tuar lio kan au bal ma kha. A rawk Kan ka au thei tiah. kan au bal ko. Chim duhmi cu kanmah Vaurawng nih hin thleidannak atu ah kan Kawl Kawlram lei ka ti lai cu ti Kawlram lei inn le lo inn le lo rawh le lihnin lihnin a tuar lihnin a tuar tikah kanmah le kan ti khawh tein Vaurawng nih zei ka ti lai ti khawh tuk tein kan au piak hna atu zong siseh law Falam an tuar kan aupi hna inn le lo khang an tong kan aupi hna a hlan lio tein zong siseh law kanmah Chinland Chinram chungah tiin hi bantuk te tonmi cu kan phak tawk tein kan aupi hna hi i lungthiang tein kan hei au ko i an cohlan lo anmah nih an kan cohlan lo mi ah online ah kan sinah fang phaisa fangkhat man a phan lo ti bantuk an phuan i tuzing ah Pu Mawi nih ṭha tein a van hrilhfiah i a rauhhlan zongah atu i CNO CNDF i an AGS 1 a chimnak media zongah khan interview an tuah ve lai i hrilhfiahnak a van neih ṭhan te ko lai ti zong a van chim ko tikah ka tu ah khan fiang deuh in kan ngaih piak te u ti zong kha ka van in chim chap hna. Cun အော်မြန်မာလိုလေးတစ်ခုလေးပြောချင်ပါတယ်အဲ့ဒါ comment မှာလေးမိထားတာတွေ့လို့ပေါ့နော် CNO CNDF ရဲ့ AGS 1 slide team ထုကနေပြီးတော့မှ Zofa Channel သတင်းဌာနကနေပြီးတော့မှမနေ့ကပြောသွားတဲ့ဟာပေါ်မှာခု comment မှာလာမေးတဲ့သူတွေရှိပါတယ်ကျမတို့ဘောင်းရောင်ဖက်ကတာဝန်ရှိသူကလည်းခုနကချင်းလို့ပေါ့နော်အကျိုးအကြောင်းအကျိုးအကြောင်းတွေတေချာလေးရှင်းထားပါတယ်အဲ့ဒါကိုလည်း Zofa Channel မှာပဲဒီနေ့လားမနက်ဖြန်လားအဲ့ကနေပြီးတော့မှကျမတို့လည်းinterview ရှိပါတယ်အဲ့မှာလည်းပဲထပ်ပြီးတော့နားဆင်ပေးလိုက်ပါသူတို့စီမှာဘာလို့ပတ်စံမရောက်တာလဲဘလို့ကြောင့်လဲဆိုတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးလည်းတေချာပြန်ပြီးတော့မှနားထောင်ပေးကြပါလို့ပြောချင်ပါတယ် Cun dai tein ka van um ko la ka ti na tiin Duat Hming Lian a timi pa nih khan nan ei hmuar ding si cun vaurawng vaurawng ṭhu ti hlah u dollar thong hnih nan pek mi pawl a ti ah khan ka nih chuak tuk ka zaang a fak tuk ka bia na ka theih ahcun ṭha tein rak ngai ṭha tein ṭha tein rak ngai aho na nu aho na pa aho na chungkhar nih dah lahkhah atu ni tiang ah vaurawng kan ṭhut lahkhah kan kai sorry vaurawng tu ni tiang kan ṭhut ah hin aho na chungkhat aho na nu na pa aho na tefa chim pa par aho na thisa nih khan dah lahkhah pek chim lo la phak ti dinnak tal ah kan pek bal ti kha pakhatnak question hal kan duh ram le miphun ca kan i pumpe i ram le miphun ca kan ti kho tawk kan i pumpe kan pa le zong a zei lahkhah ei cu na chim amah tu nih pei an phaisa tu ni tiang ah amah an ti khawh cawk te an rian an chiah ta an chungkhar an nupi le hmanh cam pek lo in retheih taba chun tlak rian an tuan hnu ah zan ah ram le miphun caah kanmah kan hnek lo ahcun timi lungput he tlang tlang au an thu kanmah lei zingka thawh har tuk i nuam lingcing natein ram le miphun ca keimah ka thut lo ahcun kan rian pei si cu zingkhat ah fangkhat fangkhat tal a ngah lo ahcun timi ruahchannak he kan ṭhumi si. I fimter chin hlah ti zong kha hin van in ti kan duh. Na theih lo cun dai te khan rak um. Na hngalh lo ahcun rak hlat. Ti kha ka hin va chim kan duh. I na theih na hngalh duh citcet ahcun ṭha te one by one zong rak kan tong law rak kan hal law chungril lang dih tiang zong kan in hrilhfiah lai ti kha van, van chim kan duh. I pa na si ahcun na thinlung put hi a pa lo cemmi na si ko ti hi a van fiang ngai. Pa si ko hi mah tluk hi. Ah, amazing Christ bak na si ti kha van chim ta kan duh. E kan ngamh tuk. Vaurawng zong nih kan in ngamh tuk ti kha van chim ta ka duh. Kan a fimter mi zong mi nih fimter e ni hrut lo ti kha van chim kan duh. E ah E cun Vaurawng nih ni caan ah thazaang a kan pe i a kan dirpi i kut a samhtu nan cungah khan kan i lawm tuk hringhran. Natein ni ni caan minung cu tlamtling mi kan um lo caah kan tuahsernak kan cawlcanghnak kan holh kan rel kan chim kan umtu kan ṭhutder ah nan siarem lomi zong tampi um ko lai. Natein zeidah Kawl nih phungthluk an neihmi cu tumia yong dai lai me yong ne khui hong dai lai ma hong ne timi um uico a bo le cangka ti khan rak bo ve hlah ti ka van chim ta kan duh e e bo na duh ahcun mifir ma an si mi ṭhalo ma an si ti ta ka rak hlat ta law rak hlat ta law mah hnu cun bo te ti zong kha ka zawn ah hin ka van in chim chap duhmi si lunglawmnak tampi kan nei kan caan hmannak cu mah vial kha salai chun ṭha mang ṭha tu caan hna selaw kan live kan dihter lai chun ṭha mang ṭha dih u law. Bye bye law. Uva.